Le pai ai o le mai moanga e tēnā ne fo o le whaafonga mai Samoa i le nei vaenga o le aso. Ia, o whaalofa ma whaatalofa atu i le maualunga o lau tāpo inga. Tēnā ne fo o le nei aso ma le whaawawina pēa o le auaunanga al si whonga o le tai o fau e pe o na masani ai. Le la ua mātou tau ma whai a tiri pēa. Ia ina ia so ula pēa le auaunanga lea. O te ute ma whaiva o le nei aso alo ia i tātou lava le atua na te whaatonu tonu wholawina o tātou manatu o tātou wala. Ia, leila se maenga lama tātou te atu matangi ai ma popole ai. E ala lava ona iai langona whapena ia i tātou. Ina ua o tātou tamu whaia i tātou iso tātou malosi. Leo e. Ia, ai ua utou masani fo le soifuanga ma le ola o lo whainei. Tātou masani umai lava. E moni lava o iai langona whapena ma o tātou talitonuina. E ala ilo tātou whaatuatua, ilo tātou tua. Ai pita iane. Ia ona o langona whapea o le tangata. O le natura ho i tātou. E iai lava le atu. Le atu popole. O le whememea i matulanga whapea. E peia o isi langona foi e leo teimi uma e tātou te taua i manu. E ia se teimi a whatia ai le tātou wholaunga. E foi teimi tātou te waai ai ua Manuia ni a tātou tau mawhainga ma ati nae. Ai mese o vaenga tātou te la vasi ai ma whalute iai manatu ma mawhauwhaunga ina ia maua se tali mautu. Nei la aso ia e pe ona o tātou iai o tātou tiu te whai. O le tangata malana e ati ai. Pe ona masani ai le soifua mo le ola. O le nganga whaafitai ma le nganga whaamalo. Ia ina ua o tātou tau whai tofu maua whaamanuia ngā le atua. Tātou te whetā pai ai. Ma o tātou whetē pai ai. Ia tātou te ilunga o le au nanga nei po le platform o le siu whonga o le tai a whau. E ala atua isa mātou tutua. Pa ato to ina ai so mātou langona ina ia taua ngaina. Ia sinei foi mea. Sinei foi tau mawhainga vai. Ia ona ua te ese mai tātou le o langa ma le soi foto tua i lo tātou tunu. Ia o nei la tunu. Ia o isi ia vaenga. E mwhai ona whaonga ai nei le ola mani malosi. Peila ona mātou iai fo i o tau luma. Ia o mātou leo ama pisa o i maota malawa. Ona o le nganga lea. Ia ai o le whaawawina o le tautua la wharewaresi o le siufonga o le tai o fau. Ia rumaya. A matala vai se tātou lotu. E le mwhai lava o nao mātou suia se wha mai o lea tūlanga e pe o na mautua i o tō whinangalo ma so mātou wha moe ia o lava o no tātou o i le tua. Ia e whai la tātou lotu, tātou pese. Ia ma se te tālo te inaela tātou maftang. Ia o nā ngā ilole i tātou porkalame a wāle ne yaso. Tātou tapo ea tu le tua. I sona vinga.
lo mātou tua pai ai. E aleluia lava ma o sana o mātou wola. I lau a fio ma lo paia silsilese. O whainātou la mātou whaaftai la tua. Awa ua maalie lau tau singa ma lau pule whaasoifua i lo mātou wola. Whaaftai o Manuia, whaasoa mai, maalilio mātou manao. Whaaftai lo whaapalepaleina o mātou langa leanga. E anga sala lava i mātou. La fo so mātou tau mawhai e tau tua lau a fio i so seala. O le mea moni lava e le lea o mātou wola. Ai whaaftai lo mātou tamai. Awa ua maliu mato e tū. Manu malo lo mātou. Ali whaola o Yesu Keriso. O lana whai ngā taulanga tūtasile. Ta pena e lau fio mōso mātou le linga. Toi fo ia tuai o mātou tangata leilo loa le li e le mafutanga ma oe lo mātou tua whaaftai. Lau mea lofa lo wanganga pa ia, vi ia lau fio. Awai, toso ina maiai i mātou le li e. E ala e lo na musu mai e whaatonu whalau i o mātou wala. Ina ia awana i whano i mātou i le leanga. Mātou tu inatu i ate oelo mātou vai le li ie. Wha mole. E vale lea lava i mātou i so se mea. E le tau fo ia mātou tau mawhainga i Manuia. Mātou te loto i ai. E pitai ia o lau a fio ma lau pule wha soifua. O lau wha soa mai. E Manuia ai mātou pe au mātou sa ili lava ma le wha tuatua i ate oe. Talo ina ia tātou mafuta, ila mātou mafutanga mau tangata, ua mafuta ma mau mai. Lenei au nanga le li ia o le mātou fia o ngā mo lau fio, e ala i so se whaiva whaare mafau mātou te sa ili ai pēa sa mātou mau, e whina wina ai le ami o tono o au tūla whono. Le tua e vai ma vale lea i mātou. Ai whaasoa maia. Fuhai maia. Au mea lofa le li e o mātou manatu, whaiva o mātou mafau. Ina ia vi ia ai la o fio i li unga o la mātou o unanga. Wha mangalo i mātou i mea ua se maang salai, le tua, tu ina atu pēr i la o fio. Ina ia e whaafafonga ina mai la mātou o mani. Ono Yesu Keriso la mātou li i marwha aula, wala tuai la mātou tataki. Amen. Oh,
nei au po si peselena tatu whalongolongo nei ai. E me sia nai laina whahi uia talo sia o tofu maua umai tātou langona ia pe ona langona ina e le whatu pese. Ina ia au ngāo tātou leo tātou te vivi ia i le tua. Po le pese, wha le lotu, po le pese wha sale mausau. Ai o tātou whaia ma le langona Atoa e teu wha le le mea lofa ia le atua o fōa i mō i tātou. Pe voi o le ni whatu pese ia. Tonu ai e whawhawhonga ina e le atua ia o tātou manatu. Ia malana sila mai. Ia olo o tātou nau e teu ia mātango fia na mea lo whaua. Wha oloa ina ai tātou, so se whaiwalawa. Ia ai o le whaawawina o le whaafeiloa i ma le whaatalofa le o unanga le siufongo le tai a fau malana porkalami o le sa A Le Fai'oa. Ia e o whaalofa ma whaatalofa atu le pa ia o le tātou tunu. O pa ia masani o lo tātou tunu, pa ia whale Aganuu, pa ia whale Tala Lenei, ia o pa ia whale malo. Ia o pa ia lava ia e le matau, e le matau e au Talanoaina, e se mae o se tangata. Ai whaafeiloa i mwhaatalo whātu la, e le pa ia maa walunga o lo tātou tunu. Io e mai lava e o le whanua, se ia pa ia lava ia le si o le whanua. Ia mai ngā e se pa ia ngā e. Ia po o vaenga fo i walau vivilu ai a tūla toa o le atunu mai la mai saua. Ia se ia pa ia ana lenga mo le whawhao sawari. Pa whelo ia tua i lau tau pa ia mo lau tau mamalu. Talofa lava. Maroa fua ai lau o maua i lau tau soi fua. Le ua tātou sabaria le amatanga o le nei masina. O le masina lona 5 o le nei tausanga. Malo le folau. Malo le tau atai. O tātou pale. O tātou aleanga. I Manuia o le tua. Whasoa atu i nā iau ao. Ia. Ma se tau mwhainga vai o mātou 5. Aleanganga whaaftai. Ia e pe ona tui nā atu le tātou whainga lotu i te meo mawai mō tātou manatu. Ina ia whaafonga ma whinangaro malie mai lo tātou tua. E ala ia tātou vi inga e mamoli atua ilo nalofa. Ia, pa ia fo o Samoa ua mafuta mai e ala i lau mai moa ma lau whaafonga. Mise o wō ma mai o le si ufonga le tai o fau le aso ma le aso le fo ua mafuta mai i lunga o le Facebook Live ai tainane fo o le YouTube. Ia e whaatalofa ma whaafeloa ia tūlanganga whaaloalo. Whaafeloa i whaatalofa atu le wharetua ia Pula Smith o le ua mafuta mai ma lo le soi fua Manuia. Te o le wharetua e tainane fo o si o wadi. Ma lo le ngāru lue foi ia i le whai ungo o whiau ma ngāru enga o le nāwa yaso na se ima vai atu nei le u tātou wholau Manuia e lona a mataina o le niwa yaso. Ngau menu salu, talo whalava mālo soi fo Manuia from eastern side of Auckland, New Zealand. Talo whalava mālo le soi fua. Kele mete sefo pesa amino, ma futa mai me le poni Australia. O le whawheiloai i le mafuta mai o se olo senga a Vanhof mai Salt Lake City, Utah, talo whalava. Ia o teine mai Las Vegas, ia whawhtai lua tapu o le nai Manuia. Ia tēnā ne whao le mafuta mai o ino sia whatumiti tipi soli talo whalava. Malo le soifua Manuia. Ia e lenga te lea o le whaafeiloa i mwhaatalo whātu le ngang whaaloalo.
Ia, mei a vito, talo falava, malo le soifua, o le sunga ia pira le au moana, malo, whaaftai tele lava i le whatasi mai. Ia, whapea fo ia le masani ai Sophie Andrew, malo lava whaaftai mafuta mai sini au se talia. Tēnā ne fo le whaafeilua, im whatalo whātul to fine a wham semi, talo whalava wham malo, whaaftai le nai manuia, alo whatele atu, whaavale tu i loma lautosi, ia malo, whaaftai tele lava i le whaafeilua i mai, ia tēnā ne fo o le mafuta mai le ni temi. O le ufatasi mai a Simalila, le Atoa a Jang talo whalava Simalila, malo le soifua manuia, ia whapefo ia Kolita kei Ioane went, malo whaaftai tele lava i le whaafeilua i mai. Lite te vale ta lofa malo le soifua manuia prana, ia li ia le li o le nai manuia ma soifua lau le lei. Ia whapefo on whaafeilua ia tu whatasmai tu mai ta ia mani noa i oe. Malo whaaftai ea ai wa kilingi au mea lo whaola sau kinga. Ai mese o tō tina. E maa die la la u whaitau atu i o i tā pena penanga wha i o le o lo tau wa sasai le nei vai taimi. E whawhiloa i whatasi mai o kisa. E whapewha i a Rita Linux talo whalava malo le soifua manuia. I oi o le ua toi 5 minute toi toi 3 minute manai se kone o na afa leo le 5 i le afiafi i mātou i nei i LA. Ia. Ai, o le tā pena le whamoe moe mo tina i lo lantou asosa whapitoa o le nito sanga lua afe lua se furu marwha e oi e maadie la ia fetusia inga fo i lunga o le Facebook mai e mafau o isi tina e whapea i le kai a fea le talai ato nei mea alofa makwaki ke le ai ali ange e oi o se urokunga reisa po se microwave e fai mai la nai tinai e pei le matangofia ia i la tau ia to inga mea alofa molo la to sa fai mai le fea so o le ala le mea alofa fea i le fina ngalo itina awai a tatu talanoa i mea ia e le whapewhare o se me tasi se aso e whaongai microwave ai se banga na o se ona whai ona le atoa leo se tausanga e whaongai o le microwave se ainga ia po se ulo tunu ala isa whai ioi ia e whai mailanga ki ngā ie le whea ia ono tātou mātna tunatu rolea lona winga o tinani e mana oa ini la e taunga tā la e le vai a mua o la e se sitina i tu tono o la tu farsa ioi pe o ti finga i o le tu ai ngā mea lofa i o lo i manatu maloto i tina ia ia o le whape mai a le masani ai Sophie Andrew o le kupe lava ia le wha manatu mai e wham ia manatu fo i o seisito e ina mai le motu tele se la whai pe ili pe lau whalavau o la e kawangi ai ia se vai o ai upu e whai na o si ini aso ini whai poiponga
o ni sa whai, po ni mariu, ia le whai au wha ngai le tu pāo tama, ia e tali atu ai I le fia o le tina I se mea alofa ua maua, e moni ai, ioi, pe puru ulo, pe puru mangeso, o le mea la tāua, wei se puru e furu ale mangeso, ia po le ulo fo, ia le ngā, ia, e sa o le leia se o senga, e le ia se loto fo le appreciate ai, I le tauti ngā o le tangata e ofo le, po le, e langa pe o lai fai tau I le me fai tino, ai le o fai tau I le loto na mafuai o na fai le mea lofa, ioi, a tatu wa ai le upu le nae fai ui ai, mea lofa, o lona winga, o se mea fai tino anangata, ua manatu I se tangata o le afo ai, mo se isi, e whaatino ma whaali ai lo nā lofa. Ia, moni uma, o alama whina ngalo ua whaali ai le nei taimi, e le ai a se whaasala ese ai. Le angai, o le whai mai tina ia no whai tawe e la tu comment si lungo o le Facebook, e le fea. Po ala ni mea e fea. Ia, salo pe mana o se pusa furu mata fo le ka lima mika pe nga pese mai ia. Le isi to ina le nae pe pese mai masiona fare tua. Ka ke maua umai lunga Facebook ko inga kulanga ia. Furu lau makanga are ua ta a tele ni ona po. E ia nane tamai tai ioi. Pe talavou, feololo, lo matua. E ia tamai tai. So se ko inga ka mai ka. E ono mea I tu inga furu maka ia. Ai le o tamai tai uma foi. Ioi. E le o ka mai ka. E moni lau tala o te le tau whaaleanga ia te utou. Awalare na naui I tūlanga ia. Sa la whai a masanga ki kefia koe lau karawau e whai ainga. Ai ore koe ka I lima mika mai lau furu maka o au tis fo ie au I ka fiolai. O lai ingu fuala au ore koko maua lunga malusuka. E mo kua I leanga whai ia. O le fina ngalo pula so fuina o le mea lo fasili mataua mo au le aso o tina. O se au whanau, malatu whanau. That is the best Mother's Day present for me. Talo whai. Malo whawhitai pula. O le mea lofa na fōa I le tua. Tawala mai a te oe. Le fo I lau wha olo ina ai nai o lualo. Ia o maua ai grandchildren. Nai pele le fina ngalo. I se le maa nei o le mea alofa le. Le a wha le au pepe. O te le mana o mia se mea o le asatina. E tasi la vale mea o te mana oai. O le file mu. Ai atu I whanau. Ia ma whanau ala tu whanau. Ia marungo le laulau. Ia I se koa nga I kua I sa salare mangongi. Manuia. Oi loa, ia, soifuanga o tātou Samoa. O le lau waloa o maupu. Po le A Le Fai'oa o le, o keukeunga o le, o se tuainga I e lava. O le asa ili mai ai se pule tasi po se mu le lava ko inga skaili nga osi ai se la eol ai se le matango fio fina ngalo nai fo le tuoia na o feitawina atu nei o le ainga lava ainga ela I whanau o le mea lofa le tua le maa lofa pito sili le ndaua ioi lua tapu malona fina ngalo
O le vi inga o le atua whaftai wa ulia mai, le isi tau sanga o le aso tina, mo wai le ainga atoa le soifua maloloina, ma le whanau, grandkids, vi ia le li, ia se whautala i le mana ia ma le matango fia. A uringi ia vaku i le mea alofa, wa o aso whainga mea alofa, ioi, e le lei fo i o lantou roto, ai me se aia, nai whanau, e le lei fo i o lantou manatu pe a, le eise mea alofa e whatino ai le alofa, ma le malie o le loto le tausinga atina, ia me se fo le tama, te tauala nei, ia, o le a ua tātou maua ia fina ngalo nisi fo tina, ile ia se me tāua nei lo le tilo atu, ile o loa tāua ma mea alofa ia le atua ua wha tangataina i le ainga. Ioi. Ia e moni le leia le masani ai. Ia e au ngai ke ngiki. Whawhela i whatalofa atu le champini i malo se whomanuia tu samak. Whawhtai o nai, ia masalo ua umanga. Nga elise ufi a waia se sofe mo le asau ki nga. Ia. Ai longa i se tina ua tau mawhai sofe. Ai po afo i me whai ai. Whawhela i whatalofa atu ia moana sini tau tolo malo se whomanuia. Ai whapea whai malele urunga ono si vale tuatanga loa talofa lava malo se whomanuia. Wharosa pari talofa ioi. Whapea whai ia whawhelo ia tu ia lawisi a lam malo se wholawisi. Oa mai le ainga. Ia alofa tele atu ia te ulua masto ina. Ia tatu Talanoaina le mainga. Ia lava le tu ai ngala mea alofa e watu pe la poa pe la titi. Talia ma le nganga whawhtai. Le tauti ngā o le tamā. Ia tena ni fo le whanau. Ar whawhtai silia o le atu lava. Na ia fo i atu i le loto i maanganga o le whanau. Ia le tāua o le ofo o le loto e tapena i se mea alofa. Wa pe fa fa fe lo ia tu ia isa akola faili. Fa aftai, fa tasi mai lo fa tele atu. Heidi kei ta lofa ma lor se fu Manuia. Fa vale tu lo malautusi o Mataupu ia i Samoa a mua la vale puletasi. Ale lo matua. Ia masana tupe. Ioi. Ia e pe ia ole aunga le ole fa moe mane. Mane. Ioi. Ale aise mane, tupe. E pi le mangongi le palusame o le konga, ia whawale. Ia, whawhitai le whatasimai. Wharosa pari, malor se Manuia, whapewhan whaatalofa atu ia Fred Winterstein, olo o mawhta mai talofa lava. Ia, mo outou matina, ia ua mafuta mai le ni taimi o le amatanga o le tātou porkalame. Ia, o le ua tolsful ma le 8 minute te ini le 5. Ia alo mai. Auange i le siausaungoa pe sa se o le peselea. Ia o le awhasisiva i uma outou le siufonga o le taiafou. Ma mo moli anto e lo faanga mo outou umalava ina ia Manuia lo outou asa o lumana iai. Se mai wafo. Girls, this one's for you. You know, man. Now she's so beautiful, got me thinking, what am I? I gotta do something like, oh my goodness. Never seen something so beautiful before. The only thing to compare it to her. So the pretty hair, oh my goodness, yeah. Fatally, my oh my goodness, yeah. Pretty thing, the hair, oh my goodness, yeah. Fatally, my oh my goodness, yeah. They had me so on my mind.
vali mai a osa te papo e se I fali o mai o oe ua o mana o ai Satsi to alua e wha a pale mi ai Sau lava ina wha a fomu mai ai Sumai le numera o te vili atu ai E whai ai se tonu Se mea tatsi pitau I ai Oh my goodness, yeah Wha a tali mai Oh my goodness, yeah Breathe in the air Oh my goodness, yeah Wha a tali mai Oh my goodness, yeah Lutino e momosi Manaya le manoni Polina la lele Oba lo la lele Le ai mase emo O matao le au manga Lutino e babai Pe a esa vali mai Yoi Le a esa tala e pepe Se toi pesili atu pe moi La fai'oa my lady Woso I le va a tau Sa vai ne ea Oh my goodness, yeah Wha a tali mai Oh my goodness, yeah Breathe it in the air Oh my goodness, yeah Wha a tali mai Oh my goodness, yeah Sissy tired of the city life, sissy wanna simple life. Tell me sissy need to wanna settle down and be my wife. Introducing to the Samoan life. She says it's everything that you like. We bought some fruits from the roots man. Coconut water while we get it from the jelly man. Introducing to the Samoan life. Girl, you got me, love it. Susuma in the air Oh my goodness, yeah Wha a tali mai Oh my goodness, yeah Breathe it in the air Oh my goodness, yeah Wha a tali mai Oh my goodness, yeah Le ai masao tala So if I'm a tala Lola lele pese rosa matala Susina umai masa ole au manga Fulinga la lele lau mata ata ata Susuma in the air Oh my goodness, yeah Wha a tali mai Oh my goodness, yeah Breathe it in the air Oh my goodness, yeah Wha a tali mai Oh my goodness, yeah Susuma in the air Oh my goodness, yeah Wha a tali mai Oh O lea ua tule mai le tatu temi tos furu ma le walu minute o na tāne o le tula e ono. Io e to tele ana I tina ua e pe e fusia o la tau loto I e le tā ua ia I la tau ni I tu ai ngā mea alofa fo I e alo I tupe. Ma tele ai tūlanga whapena ai tā ua ia I la tau le whealofaninga o le ainga. Tilo atu o fia le whanau. Ioi. Matanga o fia ia langona. Ai, o le whautuanga foi. Sila fia e le atua lo fina ngalo le tūlanga lea. Ai pia o le soifuanga o tātou o na o sina vaenga e whaali ai le alofa. Ia to maali e foi ma file mu le loto Italia ai so se me alofa. Le alava le tūlanga wa ao ia I le tama ma le whanau. Ia. Ia langona le loto whaamau nalo e vivi ia I le atua I le whaafatai. I na ua ia I foi se nganga whaape le tama ma le whanau. Ia. Tau ia o se mea I longai no lātou tali eina foi o lau whai ainga lelei. Ia, awa o le alava
tamau ainga e maua e se ainga e ale ai se tina. E te lea se mea o lo misi te tono le na ainga. Io e. Ia lava ia Manuia wha le Lalolagi nei. Wani tūlanga o tamau ainga ua lufi lufi me alofa le atua ua sa ati atu ia ao o tamā ai me se fo o se whanau ua I o Manuia lanto wa o onga tau mawhainga I so se ala ese ese o whai fo ia lanto whanau ia a ole mea moni lama a le ai se tina ia ole nae ia te utole tali ole na langona le anga e o umaya I tātou ia mea ia elei titi le nganga whaaftai ia te utole tina Wa vai ane roto no wa o mana tua fo ia o se o tina ai amu ia Nisi o loko ma futa pea ma mau pea mani o lantou tina ia wane iti o tātou manatu mo tātou langona se whaafetai mo I lātou. Awa e peia o tātou tina. O amatanga uma o mea uma o tātou wola. Lau soifua ma lo wola. O tina lapa. Wa uma mea uma tātou, le ua o tātou maua isi tangata. E le ai e muri ia I nei a, ona papai mai a I tātou. A o lima, a ao a lofa o tātou tina. O I lātou a na mua mai ia I tātou. Io e. Lea o fia umai le upulea o le whaafai o lona winga so se ala o le tausi tina la mana mua fo mai whai a onga o le alapa o tātou whai a onga muana o tātou fō mai mua foina. E muria ia ave tātou I se fō mai. Ai walewa, ai na mua whai se tonga fitinga o tātou fō mai tina. E tau tonga fiti e se mai ua pō I ai tātou. Ioe. Melna e waine I titi la tātou whaaftai o tātou tina. A tono o le mafuanga foile na e nau ia. Nai whanau. Tau ana ave se mea lofa mo tina. O ka vaia I kai ia. Ta whaapea ta ita I la aso. Awa o nga foi sia ufana.
Po whea mai la ko kupe o whakau mai la ko mea lofa. Molo la ko kinga. Ele i lofo e tamaiti wha putu tupe mo mea ia. Ia. E pe o langona na e wha amu ia to ia te o tau o soifua pea o tau tina. Na fo se tau sila mai ma se tangtanga i mai ua vai loto. Ia leanga o taimea nei tātou toe tō manatu ai. I o tātou whaia onga mua, i o tātou fō mai mua. E le ngata o le whaia onga i mea o le tuspa ia. A whaia onga fo i ia. Awai a mata a o akure a e i. I o le tasi luato, o le APC. O tātou whaia onga ia. Ioe. Ia ai tātou te tau whai o uma i langona na. Lea lava se le linga o mea uma lava o loia i tātou. Ai le ai lo tina. O ki a kore mea. Ia. Ai peila ona whauwhautu atu mō nei tina ai ano. O waka ingo o whaikau a kula koe comments a. Ioi. O le upana o le fea. Ia. E pe ona nanu mai lista mai ta i langa ko mengi nga whai. Ia. Ai saure ko mengi wha Samoa listina. O le makai o le fea wa ai ai se mea lofa o se kungorisa. O se ulo kungorisa. Ioi. Ia masaloa o ni talo sia. A o ni upu wha aula fo lea. Ai a whai e sau ma le taele o le loto. E monia e tele fia into ai ngā mea lofa whapea. O le whautuanga lama a lausi ufang o le tai a whau. Talia ma le nganga whawhitai. Ioe. Whai mai a le upu a le pālangi. It's just only a token of appreciation. Appreciate e tamaiti. Lau whanau. Tūlanga ia na o wha malau i nātu. A le soifua i kākou Samoa. Pe no fotane, pe whai a vā lava le tama ma le teine. E whai a onga lava le tina. Ia. A wani ngalo nā me tau. Ai mo o tau ia tina e a fo e whaapea mai. Ia. Talo sia ia o ni auto upu talasua. Ioe. O aso fai wapene. Ia. E tatele anauina ma aina ia whinangalo tangata. Ai pei o lea o isia o loa e matua i tele vave alo na taulia i nei aso. Ai pe o ka makawinga foi ua e o mai loi taimi nei si ia ia tau o loa ia whado loa meo candies lole o sukalaki mea uma vapenga mea somalie aisea mea o le ula lole o le ali iaso ia o se fautuanga leanga ele umai e to inga e alu ale fa solo nga ula wa ova i runga makalinga o ngai kinga. A whai ane la le fesili. O le asa usila fia. E tau mawhalia e tina ia ula lole ia. Ia o malelei. Ne o mea mongi ai koe sikoea ia o kou kamiki. O kou whangau. I se whai, se i mawhawhau a tiri lama mawhawhau to apa ua moni nā lea to i ngā mea lofa. O le ula lole. Ia Malaysia vaenga, ia. O kākou Samoa e maualunga re pasene o tātou tangata i le suka ma le toto maualunga. A whai ala wana o le ula lole lau mea lofa o le atapena mo le asa awalu tina. O lona winga o ela o lau mea lofa la le si mea lofa le mafuai o ngā maualunga le koko o lau ki ngā ma le suka.
tatu tala noa I whapea. Mai o le isi le nā tūlanga. E ngā o singa kasi ape luangi ngā I kanti se miki e silo makua. Tau wha mi ngoia I lunga le vai o le suka. Pea maua la luangi. Ia e koe fō ia ke o kūru whangau. Mai whawau te to aila I mea lofa ia. Ai pe ua pā ua ia whare o loa ma kampangi. E o wha ai whare o loa ni nei atunu. Wa o la tau mātau ina le leia le teimi e su e kanti sa ia tangata. Le anga pe o le tūlea wha Pasifika o le lei ula. O le ngatala ula fungala au. A wo o ai vahenga ia. O le me pisa a maka I ngai kanti si laiki fo ia lore laiki. Whai au wha solo mai I mo meo o sukalaki o umi. Ula la ia o maua ia I mātou I nei Amerika. O kele ilo ia o tau New Zealand ma Australia ma Samoa. Au woika fiolai. Sau ai ma le ula apa pisupo. Ai meise ai wha unga wa onga. Lea fwoi la waoria ni mai wha unga wa onga le nia tunu. Ia nga. I wha uka e le mea wo I e whai ula ale Sam. E le ngaka ore ke kele o ia o apainu. O mai tu ai. E le taungo fie. Ia e whai ale vainga. O le wha mati vaina la ma le oia I le vai aso e soai. Tau au sina vaenga I lunga ai le nganga whawhitai. E le o anauina whai o tau e le tina. Wa aise mea rofa lele. Ia le peon kako maua. Koa isi ngang selengi sanga keu kusi. Uma. Kua I mangongi ma le whai ai whee la kou ia. Ia e. Le nā tau whaantā le whasiri wa o le isi le tau mawha māneia mo le tūpāo tamaita. A misana I tina o mātua. O le sofe. Ei longa o kau mawha sofe lua ka pula ko ia ma. Ma wham. A o toi eise se o sila fia. E whape I ona whaile mea le o le sofe. Whawhi roi whatala whanti a whale. Seina wholama wha ia nā tapu. Tāla whalama mālo sei wha Manuia. E le isao ngā e whawele ofu ma te unga. Se leo I tono le loto. Le anga ua. Ia, malo, whawhitai. Matango fia fo I le whasoa. Si lulu Bolton, tāla whalama mālo sei wha Manuia. Whapea fo I Nelson Tamapua. Alo whapea mai whale. O le mea alo whataua na vai ate ia. Na o whai I sia o whanau. O le ustai. Ma whalongo. Wala vale moa kala whai. Ioi. O la ngona umana o tina alo lo whamoni. A leo a matu. A mea tu le whautuanga le tato purkalame. Lea lava. Lea lava. Sina vaenga. E whatino ma whaali e lo lantu olofa. Talia le ngang whalo. Ai tā ua I o mena I o tau whinangalo. E tau te mo o mia. E tau te mana o mia. Ua le ngata ai na o le asa o tina. Ai moa so o moa so I fuanga ma le mawhitanga I tono ainga. Manuia. Ina ia mala malama. Ma nino fo I le whanau. I winga o le mana onga o le tina. Olo whapea mai Pula Smith. Ua na o tina e le whatawaina le alofa nau atu o le whanau. Ise me alofa ua ia mawaina I le marosi o siana tupe olo iai I te tau o Natalia ma whaaftai le atua I le amana ia le whanau. Ia, whaaftai Pula. Ua I lo finangalo le vaenga. O wharosa pali o le mesia o se utina. Whaingata o ia o se wo o se wo whaasoa iai o ta manatu whaafitauli leanga o wana o hau le tamaititi. Ia.
I lo mātou ainga le se uso po se tuangane talo whai. Whaasoa iai o ta manatu talo whai. Mana tua se o tinai aso o tinai te teu o lona ofu. Pae e sui lima lama e ia ai uma oka se au lelei. Talo whai. Talo sia a e maua le anta mai le nā o se utua a wharosa. Io le tui lo loa le nā naitina. Ia e whaftai mo le whenangar whaalia. Lua tapu ma le soi la poa le ai o le a le sofe. Wha mole o sole ka fiole. Kasi kengi saba i le iloa sofe. Emma Jane la Lawson alofa atu mai tupu to whai ono le avasa watching from Utah. Ia talo whai. Salua teleni au mea alofa tina vai tupu. Ioe. Ia. Paua le mea alofa o le a apa ia tula epa ma le siufonga le tai au fau le nite. Ia o lo toi wha fofonga mai isi au pese sa. Ai malor sai fua Manuia. Whaftai o le nae. Mā wadunga le au ina o le masina i lo soifua. Anga le leile atua. Ia mōni mori atu lo soifua. Awa tātou te le mai loa lava pe whape i le soifua ma le ola i le isi lua se furu minute o mua. Ai o le aso sā mo o tau, whaapitoa mo o tau ta mai tai matina o le Lalolagi. Ia ave loa ia i le atua lo soifua vai tupu. Ina ia aulia ma le Manuia. Alolo whātu tu le epa ma le si ufonga le tai au fau. Ia te oetina. Jane tui talo whalama ma alo soifua Manuia Jane. Ia, e whapea fo e whapea loa ia tu i le tāpua i ngā sodi o lo o tāpua i mai. Ia. O le ua 2 minuti te aine le tula e ono. E le taungo fielo tau wasotina. E se mai ia i tāpenanga o Nisi aso whapitoa mō tangata. Le winga neo lau Tala. Awa o le saio ka ma au. Ioi. E lunga ia lua se lima se lau ka la le ainga i lona tapena ina. A o lo tau waso sa lamatina. E le e pi ele fia de whanga upea paunga se kope e whaalu wele a wai le ngantala o ni mea lofa se la e fau mo oitina ia ai wha ki kingo la vai lunga o le laulau ai. Tā ua oitina. Ia tāro sia ia le tō mutumu ma le pisi ka kia ia ngei New Zealand. Lo tātua ma Australia. A o lo tātua tunu ui Samoa. Ia o le aho o atu ele tātua Talanoaina. Ia le angai ese ale tūlanga le ue o ka kokanga. A o le tātua te talo whai whatasi. Ina ia awane i ali le pisi o teimi o whataunga wārea sātina. Ni whanamlawe tutupu i lo tātua tunu. A o ta pena aile nei a sa daua. Mō o tātou tina. Ia. Ai mō le whaafonga mai a tina ia mai tupu, to whai ono. Ia ai tainane fwoi o si o walo ia ema. Ia. Alo whaangane o si o whongo le tai o fwoi wha Manuia. Tuaila sao tina mō oele tina matua mai tupu. Ia tainane fwoi o ema. Ia, matina uma ua mafuta mai o le akele angi pese o lo whaangalava mo o kou. Ia usi mai whaafonga. Pese le nei mo o tau umatina.
Fai mai a sautala o a upele ai Lalolagi puoma le malulu Wasola le la fasulu sulu Na yo foli nai wa moa tu Pe ana e la talata mai Sei fusi a uma e fai mai Lau pele ea wasili oi leva ai Le masaninga a oe maita Lau pele ea le whangaloina O te wina Pea oe isi o whatu O nā paulawa si o taolanga O mea lelei ma mea leanga E le sawai So o se tangata The world is cold, the world is gray. You take the sunshine away. You never know how empty my arms again. Till once more you're close to me, as close as we can be. I'll be longing to hold you again. Lalolagi puoa ma le malulu, wasola le la fasulu sulu. Na yo foli nai wa moa tu. Te ana e la talata mai Sei fusi a uma e fai mai Lau pele ea wasili oe I leva ai Tupu ea wasili oe I leva ai Tupu ea wasili oe I leva ai Malo le fonga ema e oe matongo fie le tāpenanga fo'i o le pese e pe ona lailoa I ai le tina matua malo whaafitai le tāpena malo le whaatu malo fo'i le taurangi sifuru minu te ainei le tūlai ono e oe ina nei te iaua leanga a umi voengo kako karangoe lo kua saa sali e leanga I kaua ia ai atonu ole ai ea se taimi le whaasolongo nei porkanami e whaamamauina I le so tātou te toe pā I la mai ai nanga le mea monia o lo iai foi nai Nisi tina ole a tomuri mai e latou te le maua mai le nei taimi ai se tātou pa iai ni na vaenga whalenga nuu e pe o le tātou porkalami o le sofe le tā ua mai le whaafesili mai ai le tamaita I a luatapu o le sofe e pau a le fua o wha eleanga le atunu ue e ngao si ai leanga e le whaia I se uru e le whaia I se whai pe a fua mai le whai I lona anu ua matua ua ono whaonga ina
excuse me. E le whaia fo i se taamu, po se talo. Manioka, po le alama se isia, vaenga o mea umana una o whamanau. E le whaia i mea na, o le sofe aia. O na o le ufi lapa. Ioi. O le apis fōringa mai, ua whao ngā, e li sao mai le tolo le ufi wa valu, o na, tulo ua le whaafonga mai, o na, isi lea pe vete whanini, ioi. O na ngā osi ele o le sofe. A le mea monia e tusa le whaamtalanga o le ngā osinga o le fuitau mawha, a le atunu. A whai se whai ai valu, i le ufi. Le angai e se ale manongi mātango fie, e mo ia ele lei, i le talo, po le ufi foi, o le lua le whai ai valu. Talo, ma le ufi. E moni ala i le manongi o le whai ai valu e whai le talo. Ai le maua le mapo le lei o le whai ai valu e whai le ufi. A maila le ufi. O na olo lea. O na i toe mea o le o tau le mawhai toia o le pito le uiro lima o le mawhai on koe olo i le lapa ina ne manu anu lima. E le tia ia. E whaaputu le lei. Whai mai toi ina so le whaapuku le sofe ngā ua se. Whai se whai e sofe. O le ngō le mea le nā o le sofe. Le whasi ufi lai titi a le toi mai le o longa o le. O na whaaputu lea. La langi se lau whai. Man kua whai lai le kasi se kolo ufi e whai. Ina whai ei varu. E tele. Ia ai whanini i fwoi lele. A tolua whani tolofi. E whai i se whai ei varu. Ai whangingi. Poi nini. Ina ia uungo fia e o lolo. O vaenga umalana e tutoe. O sofe umai mena. Ia e la langi mai le lau whai. Lau le lei. O na to umana i sa saalo i mali pepe. O le sofe le nārua tapu. Tau mawha doi ina malo mātutua. Ioi, i sere mana ia. Ai, o le si la whainga ngau, no whate ta ia fo ile ma, o le, awar whakele se ki polo. Na le o omia iai. Sa euro le o le pepe. La fo i masina masima la i titi lava awole o ona tele. Ia, a leo le nafo o le pepe ele tutoi mai le whainga o palu sami po le po whai ai waru. Ia ona awa e kasi a singa po koi a singa ka isi sofe. E mua ai e toi ina malo mātutua ele tau mawhai nisi anoa i o mea ai. Eoi. Ia. Po ua maua mai la lua tapu ma de au whaafonga mai ia. Na ngau singa o sofe. O mea nini ia na. Ta tele o whaalongo whaala pe a oro whaausi. I nai vaenga fo i nai totoi o talo e oro loa ua re mwhaenko e olo i la mea se lima i le lapa. E ka kere o whanonga o ka o se sofe. O se sofe. A le upule na e ta ueta mai mea i o ufi e tutoe vai sofe ngai ku whanle. E maa fua ai o na maua le tau mawhana nā le atunu o le sofe. Ia. Whanau tele lali. O nai vai asona se mamai atune. E ina ia o mea na mātau. O te pese so o ai. Ini whaatinonga whai o tū maanga a le atunu i a lantou sauni ngai whai. O te tilo pe iai. Ia, ona usau lore o talanoa atu iai.
Tu lou whae le whaafonga mai. O lau Talanoaina i mea i o le Aganuu. E le whaai tu au. Ai tu lou wa le whaafonga mai a i lātou e langolangoina le vaenga whaupwhai a le HRPP. Ma au tau tāpenanga ma sau niuninga i le whaatari mainga o le malanga. Taha i tai fo i o le vaenga whaupwhai. Tu lou wala e le aluatu i lungo o se whetena inga whaapati lau Talanoa. Le anga iai fo i vaenga o le anga nuu na lape i lau mātau. E fua i mea o loa i le whaatinonga o le soifua tautua. Ma le whaatinonga o tū ma malu i a le anga nuu. Nei fo i vaenga na lape i le whaatinonga e le vaenga whaupwhai o le fast. Nā luatu fo i ai lunga i lau porka le momo. E tu salama fo i po te langolangoina le vaenga whaupwai o le whaatutua i le tua sa mo utasi. Ai au kilo kwa i a lako tāpenanga ma sa uniuninga ma whaatinonga o Nisi vaenga o le Aganuu e le tusa ma lou i loa i mea na o Matauina i le i a onga le whaatinoina o le tautua i a inga manu le ai e luakwai. O te manatua le isi vaenga o le whaatinonga o le Aganuu i le awa o le Fetalaiga a le whaatotua i le atua Samoa o tasi. E te manatua i le vaitaule na o le lua whema le tasi futu a uma whainga palota. Sa tele i na whaatino i le whaatinonga o le o awa o le Fetalaiga. E oe. Na o Matauinai, le se o le nofuanga o le tausala ma le aumanga. O upua le antunu o e whea ngai vini matapanga i Tala. O tamali. Ai pe wakele yasongi, wa o i Samoa. E Afiafi o mai kapa au ma a inga e risi kala. Ai whawhea ngai marakangwa awa ma kausala ma le aumanga e risi kala. Tūlanga nana o pese tu ai fōi. E le ave lawa o se whaitionga pe whatonu na ave o le whautua. O whatas mai na whionga suafa, whawhiroa e tueranga whanalo, na whionga ia pei, ia e tusai fōi o le mafuta. Mai mālor soi fō Manuia, ia e tainane fōi ua pale fōi tiutia ma whiau o le ni yaso. Whawhiroa e tueranga whanalo, whaftail whatasi mai, Manuia fōi le tā pena atu mo le asau tina. Ioi. Ia. Whatasela manisi fo i o tūlanga e peona. Le anga o maua fo i whare upolo le whatuatua le tua sa mo. Tasil koe ngā whalawhala awa leo ke. O ke pesea koe ia i lunga nei. I tātou porkalame. Le anga pe ua maka winga. O vaenga o le pito e whaalo alongia ma tā ua o le awa e te tauana toi o i le mea mai awa. A le ua pupungi e le sa e pu o le kulou a le ngangana i lau whaafonga anga Samoa. Le ua whaau mai anga i le tino o le tangata lea e wholawholawa. O isi ana vaenga le. Ai le ipoi e foi a lau tua lala ma lau whautua atu i tula whale foi o le whatutua le atu Samoa. Kasi mana lako whioa ina whioa i. E o le no fuanga le nana. Ina ne matau mai la ia le au lango le HRPP i le lantou usu whaaloalo a wanta i tai o le lantou vaenga le na whaatino taluai. Ia e le ai e mori mawatu le nganga whaaloalo ma o le upumoni lava. E le wha i tu au le talanoa wha le Aganuu o le au auna. Le anga o lau matau. Ai oe. E eina i wha le tonu sai ai. O te le whaatonu, o te lea o ia fo i le tō whaamreuta. Ai na ana tue whaamanatu atu, o nei vaenga e pei o nā.
Ia le tapenanga matanga o fia le ava o le whilo inga, whawhitai. O le whaeaea le nā. Io e anu u whaatali. Ini alato malo. Le ae whaatino. Wo tātou wo ese mai lava malo tātou atunu. Ia le mea moni a upu ana e le mwhaiona a vesea. E le mwhaiona a vesea. Ma tuu maula loina le moni o le. E pa ia tau ave. E maota tau ave a le atunu. Whawhitai. Maualunga le nā whaaloalo. O anga whaatamali ina, o anga whaatupu na e whaafeiloa e tātou malo whaalongi. Ai maise. O tai o lo tātou atunu. E tu sāpu wa ngā lue pito waa e vaenga whaapati i nei ona pō tai inga o lo tātou malo. Ia e lea vesea ia le whaalanginga le nā mō i lantou. O tai o lo tātou atunu. Au nei vaenga ana atonu tele mai loa po a wae e pe o New Zealand lanta i Samoa. Telefoni suinga i Samoa ta te vai e ka kaukarakala koe. Mala o fesili lava tō pito e wha i uiai. Lea la wha lewa tu foi. A whai ua i o ina e le matanga luenga o Aganuu alo tātou atunu. Ia e me se foi se tō wha liu. Ale no fua tula to tofi o lo tātou atunu ulo na whale polu tofi. Tu mua mapule i tu au mala taua. Ai ngari taima le whaafonti. O le ai aini suinga. Ia, tālo sanga atu lea o le nei tūlangi e ala i le porkalame le sa A Le Fai'oa. I le au unanga le sifonga le taifo. Mo le amai le leise. Whaalinga ia i mātou. O kakuanga ngu ngei wa sui. Ia sause lisi o ni me wa sui. E peila o le folfolanga o le momori ino ava. I le malanga e folfola mai. Ia ngā wakurore o ava e folfola. Ia o te whaamanino so o atua i runga nei. I tātou porkalame. E toso atu o lo o atu lua ava ia i tātou le malanga. Ai ui o ava i le nuuna mai i ava. A ho o mai lola i luma o le malanga malana folfola ava ua sauni mata pena. E le ngata o le pō, o le whala ma le alangaina o le upu ava. Ai whiri wa i le whala ava. Ona toi whaau le ulu ava nga i le awhioanga le usu. Ai ui o ava i le tātou pito. O se tū maseanga e wha i loai, le wha aloalo. Ia ua vai ai nei ona po. Ia o la unga kau. Tu lou a re whawhanganga. Lo ngutu ma le afi. E re ngaka ua ua ku awa e whaaloalo ai. I kuri vai o le ali. Ia ai pi e kau koso aku ma le piko o le papa o le whala awa. E kau pungi pungi ngangi. Ke osa e pū i le awhia ma le mamaru. O se potonga ui ai. A tūlanga la ia na wa aia i le naso. O te whaafetai ai. Sa o le lino fuanga. O lu fale mai lava le malanga. Le fionga le taitai. O le vaenga whaupwhai. O le sui taitai. Ia maripa ia o whaipule umo lo i le vaenga whaupwhai o le hero pipi. No foi loa, maa fifio, i le tu i matau o le fale. Sa o le no whanga. O le tala luma fo. Ia. Lei se wha le tonu, whawhitai. Whawhitai ta pena. Ai oi. O le wha le tonu, na o matauina. E pe ala o tūlanga le no pese tuai. Le fo ina matauina i le au ino ava. I le ngatala i lina. Ia o le fola ava le maranga.
Ia lau tā ua ia whapena ngā pungi sa e pū foi, a whalawhala awa ni malanga ia. O lona winga si se mea nau ia. Ai na ia nai awa whaasa moni na nei lunga o le whala. Na umia atu e tamali ima tapa au foi o le usu wha aloalo. Ai la tō e langolongo ina le vaenga wha upawhai i New Zealand. A o le isi a vaenga na te ia ila whalongo. O mea umalawa na momolia le whaumu, le usu. Ioe. O le ngaki o ipua tamali. Na ami awa tamali i o le usu. O le momolinga o le inati o ipua o tamali i o le whainga malanga a fua mai ai lona taitai o le sui taitai. Ia ma tamali i o le whainga malanga. Whaailo i le usu. Ioe. Ai sa whapea ta iu la umai ina le fia ususu o ngai ko inga ia. Ware mako kua ia o la wari ia sa kauku sa solia le alofi le naso. Ele la iki kanga kai lau kirkilo. Whamatua tangata la wari. Manga ia la pea. Ia whaalawe lana. Sa whaila vau. Ai ua umai le whemoria inga i le aminga o awa, ma le momoringa o awa o ipu o le whainga malanga. Ai la umai na le ususu. Awoi. Ai alanga ne awa o le alitai au. Le whaahilo fo i ipu a le kala i le ususu. O le asau mātau i Samoa. O sa o le mea. Eoi. A whai ele i tupu mua le mea o tua maanga e mamalu ai le uaunanga ama le tautua ina o le maota lea. O lona winga. Ia tu loa le upu, ele masane o na uwhaongaina le upu lea. Ai o lea la uwhaongaina te Lenei. Ina se i whaai loa tua i le uari ia sa tautua. Ioe, ele sa o laulua ta penanga le nasa fai. O aso o mabae ma le whatinonga o le uaunanga le ai te tono o le maota o tamali. Ai maise o le whaiva o le whatino o le tautua e soli ai le alofi. E tasi ale teime e alanga ina ai le ususu e whailo ai le whaaloalo. O le whainga o inati o e whainati ai awa ipu i tamali o le malanga. E ke le koe whaailo inga a whai o le usu o le tātou nuu. A ami la amata ma e ami ngungu e le ususu. Ai sea. Na koe pua le wa au ki a yakia. Tau nu waile i e tulo ua. A fio anga fo i e whaasino i nei upu. Ia. Ai langa i ia lisi upu la toi si wa mo ula ya mo ula. Tātou te le toi whaailoa ni whaaloa longa tat. Usapo o kako kamali i longa o le atunu. Le ai. Whawhiloa im whatalo whatu ia ese fōleni o lo mafta mai. Ma lor se fu Manuia ese. Ia Manuia tele la sao tina. E moni Samuelu ma lo fafte tele al fatismai. Ma lo se fuiva. Lo salio mangeo talofa. Ma lo se fu Manuia pe volsunga ia pira asia. Le uso ia Paulo lo mafta mai. Fafte tele a Paul. Ile fatismai alo fatele atu. Ioi.
tūlanga na. Io nā lua ia leo tau le manga, a whai roa la le whaasoa ina o le awa. Mo le a pule awa o le uswhaloa. E mo mori ro le awa o le ipu, a wata mali o whainga malanga. Whai lolo i leo su. Pāua ngā leo su i kong le moka. A o le awa lea na whaatali mai e i la tōwha e langolangoina, le hero pipi. Ma tango fia mea uma. Ai pau ana o si vaenga na muleanga i lata tilo. Salo po o le whaangai e kia ke leo ngai ko inga inga. Ma whaali ato la ue le leo la leo il meo leo su. A whai o rua whaafonga mai na whau tua ato le tato porkalami. Tasia le teime la ngona i lau whaahumu i te tono le maota o tamali. Pe a whai le inati o ava o ipu o tamali o le maranga. Pe a ona o vai atu mau talanoa mo. Pe a unga le a mingo ava ma le momoringo. O le a kaukuri usua i lau po ai. Ui a ka wha. E o wha e a le tai ino ipu o tamali o le maranga. So le ka ifa e a le usu. A wole so na whaia. Le wha alo le nao le a papanu. Ona le fōringa mātango fia i lo lea. O le maniti ma le ano tamali. Si vaenga le na. A mea umai pe ona utartalanoa tu mātango fia. Ia ai ao no le tū ma le anga e whaalo no ngia. Wane i eise pā o vali. E sa au whaapea ia o tele mai loa le lei. Ai ele mea monia i lo mawhau whau. O ia tauna whaatonu ai. I luma i. Ia ai o lo ulangona i e umafua ona le whaia e se tapa au po se tula foi. A tono o iaia tangata sai tu tono le e lanto te sila fia ina le whane tonu lea. Ia awa tau fia ono le whaaringa o le tūmareanga fia watai. Fi whaaro aroai. Ai lo ulangona. Se ia taime tau wade me lea. Ai ei whai ātai me le tawon tātou wano tele il whaaro le ai kaung whakongu. Leanga o i le whalea onga. E peia upumasane o le whalea onga o te tonu o le maota o tamali i mwhai launga. E pea whai e moni le wha upunga. Ai la uarang i lo langona e tāua e moni. E le se. Iyo e whaatasi e la male laka o le kanga i laro o le kuai. I lona lava loto i whale ainga. Ai olo o iai tūla toa. O to o uli o le atunu. O i lan tau fo e sa o lo tausia tū maanga o le tātou Aganuu. Sai tu tonu o le whasil whainga lea. A whai wale whaailoa ma whai mai e se whasosani o le malanga leanga. O le nasa se e mai ai se tasi fo i o. Ia, ko ke le ai la kou. Ai pi whaapito au ngafa le talanoa. Ia la tau foi le tusi. Olo o whaakawinga i wharakusi ala kongu ana ko kusi. Talanoa mai foi i lunga o porkalame i lunga o le ea i le televame o le teknolosi nei vai tau le upenga te whailangi ma. E o i la tau o lo lufilufia ma ta pena ina ia tō maanga ma malu o le tātou. A whaila ua misi ia i la tau fo i whapena saine malanga. A rena se eia tui i le tala luma o le nuu whaatali. A i la tau e langolango ina le vaenga whaupai. Ia le si fo i tūla toa o le atunu e whapena fo. Ia, ai tua ia. Ioi.
ai le misi ai la le tilo le si ufonga o le tai au fau. I le mea te tauna matu e sana fautuanga ma sana tuwa lalo. Ai talo sia o whaafafonga mai na wari i maa kukua ia sa whaatinoa lea vaenga. O le talanoa whaauso atu. Iai whaero talitonunga ua suafa whai nei ali. Si koe kankanga i ai. Leanga o le anamu leanga na ta Aganuu i swinga ua iai. E whawhela mwhatalo whatu ia matamua pauli. Tama duei na lo fipo. Tupulanga fua matu tala whalama. O lena taula papa malo. Whafte tele a lena o Lenei Manuia. Ia e whapewa on whawhelo e atu ia Nick Paula. O lo whatasi mai. O lo soi le li. E umakuloa le kako generation. I le lei loa laka mai. I le aso. I le sao. I le iloa laka mai i le sao le Aganuu. Ma wha Samoa sui loa. E le isi aunga kupulanga fau lea ua sau. Ma le suinga fau lea o le Aganuu ma le wha Samoa. Ma lo whaftai ta ua le finangalo Paula. Mea monia. O le mafu anga fole na awaita atu te whaavaivai. Ina ia atua tatu aunga atu pulanga e peone e sau noa i einika. Ia lo tu mau pea. Sia ta Aganuu. E whaftai mo le finangalo. E pe ona Suasua ni mai. Tūlanga de nā. O la Mataupu na iai ali ia sa solia le alofi. Le maota o tamari i le nā tai ao. Pasi maku kua ourua. Ioi. Ai o suinga fau ia ua iai nei ona po. E ua nāmu le angai le tā Aganuu. E ia vaenga e ua ono mea i suinga. Ai le o mea umafo. E le tula fono a le ta'alonga le o le kirikiti wha Britania. E le o polo umai tā. Nanga ia isi vaenga nā o le au pau alaku me oa i lunga mānako pake o le poloka. Antofi mea la o lo whaiva o le poloka. Pau are nā. Ma le upuana ngā e le o polo umai tā. O lona winga. Pea o tu ua mai i la upolka la me ma la ufautua ngā. E le o Aganuu umai te tauna Yesu winga. A ova kulo ma le mea nganga fua mai e to ina e tu ia ma malu e langa nuu e wha leo ai le ususu i tono le mauta. O longa winga la o le wha fiata mai. Ma le fia iloa. Ioe. Ia. A whaiwhai o whaafonga mai Nisi o lo i le whaiva lea. Ia o nei vahenga nā o leo te le tau mawhai le si ufonga le tai a whau i lana ngā ruenga whau tua tua wā le whatino ina o tātū mā tāanga ina i tū maupea ne mamalu. Ioe. E tasia le teime la ngona i le ususu i te tono le alofi. Fise le whainga e mise o se usu whaaroalo. O le mamolinga o awa o ipu o tamari o le malanga. E le ususu i le teime a amiei awa tamari o le usu. E le ususu i le teime e momoli a ipu. O le atau mawhaawa. E ai. E makanga. E le use tū wha Samoa le nātū. O te wha aingoa ina la, ua oma lo fia ula wale. Ma lo fia i loa i ngā kikele. O isi nā vaenga na matauina i teime o mamai. Ioe. Ai, mo i lātou whata a whatasi mai e tēnane whai ia niti nā whai whata a whatasi mai. Ia. O le pesele ni e whamanuia toila sao tina mo uta umanawa. Ia, whai mai
So o te wai Nisi Mataupu fo o le Aganuu. e o e mātangofie tā penanga fo ia lea whātu pese alo tātu o tunu. Mōne atu e wha manuianga o lea sautina. Ia mō tina uma whata a maua mani tātu porkala me Lenei aso. Whawhatai lau whionga suafa. O whionga pei. I oe. O manu manunga na e pei o na o tātu Matauina. I tū maanga. Ale au fau ia wa iai e whatinoa ia vaenga o le Aganuu. Ai, o te whanau noa foi,
pe a fai o moe pea ne sila a tō mua mapule. E me se i tu au mana tau a inga tai malwa fonti i tūlanga ia. Ia, ai pe e tau a ngai se manatu o le whainga malo e tau na wha maite. E me se le minsta ma le whana putonga o lo o vaia me o Aganuu o le tātou whainga malo mo le tunu. E na nei tuai o na whainga tālea. Ai whaftai tere lau whianga pei e tu sai whai o lo whinangano. Io e. Ai o le whautuanga na nā tātou porkala me mo le au sui Aganuu iei nei. Nei e le o polo uma e tā. E le o no mea fo i Aganuu uma au na tasui. Wha mole wha tonu. Pe maua sa wano mo le pese mo le elo whaanga o Lenei ainga mo le mana mea ia Julian D. lo fipo. E me se tina uma lama. Can't be with you tonight. Kapa. E Sarah Collins waftai. Can't be with you tonight. Ia la atama whai atu tama. Ia le talo sanga. Wapewon whawhelo e atu ia Nora Swalka. Talo whalama from Melbourne, Victoria. Alofa malolse fo Manuia e le satina Nora fa vale tu iloma lautusi Manuia le fa soa i lo Fetalaiga o ai a so manatu i le whainga o le fa tau leanga langa fa tau maulolo o le tu sa mau i le sui o faleata toi fa tau fo i le sui o la laudi o kale loa pe suafa ua whaakaulava kui sa mau. E oi, Manuia. Sa tau mawhaia ta te alo sai le tūlanga lea whaamale. Lea ngai e aba fo i a whioanga. Ai whawhatai o lewa e whaamaiti. Langa wha tau mau lolo o le tuisa mau o le sui o whaleata toi lewa mawa tu le winga le i oi o le sa wha inga le na sa wha i le atua luma a le malanga a le HRPP oi umasai ai o le sui o whaleata o le whailotusi o lupe matasila o sepulona ia markanga kalanga o forforava o kere iloa fantasia la masula manaia ioi pau au le tūlanga whaale whetauhi lo ulangona sa ia i langa o le walanga ia whamale e le o ngai a fo i lea i lau tau mate iai i le whaasolonga o le whaatau e le o ngai a fo i lea i le wānono whai o le whare polo tutofi o le atunu ai pei o lo o whaasolo ane whaatau anga i tūla toa o le au malanga ai na mafua o na toi whaatau tui sa mau o le me mongia o le whaalo o maulolo i le whaamale valea o le mea le na nofo i e sula tūlou wale fio anga e fio i tūle au pupu i nai le tongo. Ia te nane foi se mantau mai a wharu polu foi o le atunu olo i nai a maruri taua. Ari me mone ale tonu na foi lumai o sula.
O sula sa tauna no foi oi. Po au tafa neo. I o re kala. O le suafa ta mali i o le fioanga. Ai whaftai a maunolo ua iamana ia le nofo nofo. Lena mafuai. O na whaalangi e maunolo o tuisa mau. Ai moni a ai whawale. O koe whakau a resku sa mau, resku sa mau. Me oe. O le ala sau tau matau mai, pa i o lau tau a fio. Anga tenane o lau tau i tu malo, mai maunga mua mua, mai maunga tasi. E oe. E le wha maare pa lea o lau kufoi pule, mo le menga ngofoi. Wha ta sina le pa i o le swafa, mo le pa i o le fio anga. Wa kawang wha asara ngu. E oe. Matul fa alo a inga, o mea sina a inga. E tausi mamalu i ai tangata. E se vai waru ngo forkaraluma. Nei rupe ai sea. E na au ia mauna langona. Ai pe o loo na manatu. Fa wale e tena ne foile, mai moanga ne tunu sa o nato mantawina ne mea. Fa fitai wa mana ia e maulolo le sa langa fa tau. Awa a le pai fo iai. Ia na whapea fo ile wale manatu atu. Ai whafkai ale ia maulolo wale nta wale sua fasula. Nanga na se fia le lei. E lese sua fai se eia i se whakau al kula koa rea kongo il kanaruma. Sua fai wha mai pai talana. O le ari fia pokoa ngale o palauri kulou le kumalo wa levanga kaa i New Zealand o le amanga ia koluongo. Ok. Ia. Whawhitai tama Dwayne i whasoa. Ia se whasoa ni mai la hauraki Samoa tālofa. O le te whaapea mai e le se sua whaali i sula mana ia i le tongo. Ia se i wha leanga o lo mātou mafuta fo i ma tangata o loutou o fio anga i nei pia whai hauraki o loutou o fio anga lea. O le fia tu fo ia i la tau fo i le whatinonga o le nofoanga o sula na nofoa i le whailo inga le na. Ai le leila hauraki wha mole mole. Se fsosoni mai po le ato nua lai le tūlanga o le suafa le i loutou o fio anga. Ma le ngang wha alualu. O whai mai Bula Smith, o sula mānaia o lai ova le lele, i alu wha solo a toa i loa le i loa e sula le i tue te tauna, sa o whai ai. I oe, e pe o le mātau atu le nā e moni le lei ale, tau mwhai mai fo ia, pa i o le tātou o mafuta. Le anga o le ua, wheko aia, pā i lungo le, o nā foi. Ia, wheko ai mea ngai lungo lau pa. Tā alofa CCZ, Maro soi fo Manuia, o mai se unga fo i Le Fai'oa. Ia, kaluang ka lepe fo i urpupo o le Lalolagi la o Facebook i au kako Le Fai'oa ia. Ia, whaftai o le uto e mwhai una sui mai. Ia, le ua mātau atu e whatasi mai. Manuia la sao tina, ma le fina ngalo lao e seta. So se mea e whai ele na whai pule vai maunga tasi, e matua ma lea mea. E le leitele le ke ia ua e ma pese tono al mautofon. Ia e a foi. Ia. Tu lo vai ale suafa o ainga.
Ia o ka vai ako pe o le koe inga fo i le mo meo ka miki lau la. Le la vatu e mea sina a inga e tausi a mamaru. Ia e whata sina whapea. Ia. Ai o vahenga nā pia on tautala i le teimi umamai mātango fia vahenga uma. E pau ai o nai vahenga. Sa umusu au teo o le tūlanga lea e ui vai ai na nau le loto e pai ai. Ia au te whaalualu te leo no suafa e o mea sina a inga. Ai whawhataila o le ualanga mai e pai o fo o le au mafuta. Ia. A tono o le o te talaila ma le amano e whaatino i le vahenga. Ia sa o le leia o e pira a o whito ai pusi lungo au pa. Ia le la. O ka maka wakua. No fo mo fa pe por alto inga whaatau o la whaatau ia maulolo i le se o ngo fanga o se firea. Ia o ka makue e uia nei loa o to e whape atu i sa maui i le sa whainga rea. Ia. Au rea se si mea kapai ai. Neanga o le e le o no mea foi ona whaalangi le suafa. Ia. A ua ave whaatasia iai o la langona i nā. Ia e mātango fia. E ui foi na umi na wafa Manuia ngau avare Tala. Ia. O le lolo foi le mo so mario ia mai. O nice winga foi e pe ono mea la. Ai vatu rola ina ua. Pasile la unga e whadau polo. Ia, mātango fia rola le mingo mea o se e tamari ia na wha Manuia i lafa. Wha whilo in whatalo whātu ia pio a lane bo pio lane. Ma lolo soi fua Manuia. Maria Simoti. A lo mafuta mai Queensland, Australia. Tama Twain a lo fipo. Wha mole. E te sila fia fo i po a lava ko mai. Maka mai e wha luma inga lava e le atua. I maka o afeo ia. Le sila nai tu. Whaaftaita mai le whinangalo. Olo o Suasua mai hauraki. Ia e sao poulaunga. Se vanga nā ai la. Se vanga nā ai o le la e alaku whaafai Ia. Malo. O le isi Suasua mai le fionga ia pei. Tulana ma le whaina awia. Ai o le whaasapasui le adia li mai. O lo sau lava i le tele o le au mātutua. Moni le lei. Io e moni le lei. O matai o le atunu. E ese whaatasinga le atunu. O tai o le malo le malanga. O lo ta oto ai le whaavai o le whaatau pa ia o Samoa. E mau te tau ave le whaatau a le i ona whaavai ma le auivi. Nā o se tau awia. Whaaftai tāua le Suasuani. Ai pe o le mātau atu whaoile nā. Lena mafua i ona o tāpatapa i ia vaenga i longa o le whainga malo. Le minista ma le matanga luenga o Aganuu o le. E te tau ona tūlai mai la toi whaise Suasuani mea ia. Le anga e pia fōlinga mai o le a manino ane ale upu le o Aganuu. O le esenga o anga anu. Ia ona le iloa ia le po fia o tonu ai tūlanga moni o le whatinonga o le tautua. Ia ai la tau e ngā lulue le whatinonga o tū maanga ia le Aganuu. Ai tāu o le vaenga e pe ona e Suasuani mai. O le au mākukua. Masalo o le sue lanu fo ia. Ma le fia tangata iloa, le isi tūlanga. Ia, ai whaaftai, ma lo le whasoa.
Tui ala mu, ma lo whaafitai whaatasi mai, whapea fo I Vitaliano pula, Penrith Sydney, Australia, lo mafuta mai ai, Ace Crichton, talo whalava, ma lo motu, sole. Ka whaapea ua, a ngā I re kaua lai ve vela anga I kasa. Ai whaafitai nei Manuia, brother. Ia. A tono a maua seisi whisota I ngai stemi muli ane. Ai whaafitai whaatasi mai Manuia tele lea sao tina. Ia, le uso lena, a mailana tālo sanga e moli e o na wha manuianga. Ia, mo lea sao tina. Ia usi mailana whaafonga re pesele nei na I tālo sanga ia. If my love wasn't here with me tonight, I would leave with you for just a little while. But I love him the same way as I love you now. And I'm sorry I can't be with you tonight. Though I want to hold you in my arms tonight, I wouldn't take the chance, 'cause it won't be right. Maybe when we meet again some other time, 'cause tonight I'll only share my love with him. So please understand my situation. I love you, but I cannot be with you. If I could be in two places at the same time, believe me, I would share my
Fitu minute te ai nei le tulai fitu. E oi. A le fautuanga. Ma ia tātou tina talapau ia. E ure mamafa fua i tāpenanga o le asao tina tātou pese ta. E oi. Ma ia sa sao ki ngā se ainga i ke ua. O whane tonu. Ia ono le toe ka momo e solo fua o ma faufaunga ia. Ka fiolai. Fam, ia. Fai la mu da sao tina. Whaavale, tuiloma, filisanele, malo. Whaafeloa ia paraisa, mose. Ia, malo whaaftail whasoa. O leisi la maanga e fia Talanoa atuai. E leise manatu voi le ave se tu pe o te whaaleanga ina le porkalamea si uso leo tātou le fita lea tātou e ngā lue a wā le file mō Setu tonu. Ai ua vave o na olo manatu se i ave i se fesosoani. O nei leanga e to te lea ia followers fo i se li i lana porkalame. Ai o te fia pipi i lana porkalame ma ave i se nale upo e fetau i ai. Fono wha pipi e la mātou whaiva o le au whasalalau. Leanga o le wha porkalame ina le porkalame a le uso fita. E pe iai lona manatu e tala noa i le ulua i taimi ina nei se mangalo ia tau. O fiu koe su eo notes nga kusi. E pi whapena whamalulua tu voi pia e maua mai nau porkalame lau sunga fita. Leanga e peo sa ia turi loa ina le taimi o le whaaloalo. Na amana ia, maualunga, whaatino ai, le tūlanga o le whaaloalo i lo tātu o tunu o Samoa. Ioi. Ia na ia mai ai lona le tala foi lea ai. Ia tu lo ua na whaafonga anga foi ai la tau foi e tō tino i ai mea ia. O le ase i la langa i lunga vaenga i e Talanoa e whaasoa i ai ma whetuwha i ai le whaiva o lo whai nei. Ioi. E peo ona ia mai ai le tala le nai le tauwa le a e sifo mara e sae. E wha pea ua saune le tauwa ua tūlai mai le tamaitai o nā whanua. Ai te i wangi ma le savili ma le lea ai lona tiputa. Ma le tilo atu o le keingi o le kamaikai le mea. Io na le o ai leo se tauwa. Pe o manatu ia malangona i o le ali fita. Ai sea, ina ua wha alo ngia e le isi tuta ua o le tamaitai le. Ia. O la ula fono wha pipi i le. Ioi. Matango fie le wha atsoa mo le tāpenanga fo le uso fita. Ai wa sila fia uma le tala masani le tala i lo tātu o tunu. Ai mo le vaenga o mafua e o na fia pipi i ama ia le porkalame al si ufonga le tae o fau. O le sa A Le Fai'oa. Ina ne i Matau ese ai le atunu. Ai meso tupulanga la maua. Mau la to whapeani.
Fatu a tupu a le whaaloalo I te tono o le tātou tunu ona o le taua lea. Ne wha upu mai wha pēle I o. O la ngona le whaaloalo le si tū taua. Ia onga o le ka maika. Ia. Ona fia pi ama lo lea ma fia fono wha pipi I le fina ngā lo le uso. Ia I tainane fo ina ne I wha se ina I fina ngā lo I lātou sa. O le upumonia. Ua te uri loa e nā whanua mana au. Lea e I sifo. Na o le taua e li whapele io. Na tupu a le taua. To tele le fasia na whanua mana nei tū taua. Na hei uai lawa fo ina toe ola I le la awal ta mai ta I ona lama tangata ona ua. Vevesi ma peso poa I fo I tuala na taua I el ta mai ta I ma lana au tau. Ia ai ona polo inga ma baenga. Ua vaaya kuasa vesi uleu a ele solo mudi alo na fafine. Ua langona ale fia turi loa pea I le fili ma fia tau I masui. Ngā lai o a kuloa la I le tūlanga tōnu ale nai ta ua o le pai fualanga. Na ma vaya ina le to ina ao I ngā umaroa. Sualo I ngā re kuri le whainka o rei. Ka pua I mai leisi kuia. Se ari tui ma tā whanga o le ri o ainga. Ia. E wa ai mai ai sila tua ma tilo atul to ina I le ai e le fo I arka mai ka. E wha pēla. O le tū wha sawa li o sa vesi u leo. Na ia whieula I nā tua I le matangi, le savili le nā. O le malosi la o le savili le nā na whieula atu e sa vesi u leo. Ia na le lea ai le tiputa o le tamaitai. Ia mara kilo mainga o le au kaua, lilo mai awa, wa alu suru le kuri le fiola. A so le, e le se tama le na la tūtau o le tamaitai. Ina ua le lea lo na tiputa, ia ai ali atu lo na tino tamaitai. Ioi, a le tūlanga nena. O le tūlanga fo ina tuli loa lama e se uso. E le ilanga ia isi maenga o le Tafa Samoa, mo le ta Aganuu I luma atu, I tua atu o na whanua mo na taimi. Leva o na ta oto I le soifuanga mo na Aganuu o Samoa, le whaaloalo. Eoi. Leva. E le foto a tupu leo se whaanoano I o tātou o tangata ma. Ai maria le whawhanga mai prana pia whai te maua lau. O le whono wha pipi I lava. Pi ama I lau Mataupu. Ina ia. Ia mare whautuanga saili. Le anga uto telefoni tupulanga na lomawa. O tama matene a onga e saili whaarumanga I so support kalame whapea. Ina nei tala se ina I la tau. Ai malo whaftai. E ui ana e alala fo I nu ese ma whainga tā o le soifuanga o lo iai. E lamara e maliu ma le oti te mi uma o no fe ese se inga le nu o le tua ma ona fili. Ia whaftai o lo manutia lo soifua whaftai fo I la waunanga polo ma mau mai ma tau ai tau malele. I vaenga ia e pe ona e Talanoaina mai ai. Ia ai o le taunu unga le na o le taua le na le ai le ngai loa mai e le au kaua lilo mai awa ia le tino na whanua brother. E le iwha pia o le asa aunge kau. Le ua umai ngā re kaua. Ai ana le ai fo le savile le nganga whiaula koe ronka ma.
e se manu e le tau ma tino le mawaenga na mawai ina le to ina o le si foi vaenga e Suasua tuai e whala au e le i avea uma le to ina la au e wha me ana whanua la au mua o le uli masao lua o le tafsir whai tolu o le whauri uli tō wha o le wha mate ngā tau e lua la au nā alu malteine e le wha na toi tā ofi lava e le to ina la au matau tia na e lua ia ai ave na le uli masao mani tafsir whai ia o le toi fono wha pile ma le Suasua nea tu tā porkalame Saudia ina ia tu le ia mea moni e tātou te le mai loa wa o lo mau ese le atunu ui tūlanga ia ai e whapena se langona ia tā mea sina ia e fua i pine wha mau marangi so i fua e la langa e wha mau maunga a i la tau na tutupu moni e mea i o la tau lau whanua o le mausau taimi ia ma ia nele tusi foi lea o le tangata moni o le aingona whanua na tusi o le tusi na o le mawaenga i le tai ia pea whai o e whawhanga mai fita e Suasua tu foi ia o e leanga o Lenei a mai lau whasoa o lau whaamanatu ia o e manei e lau whanongolongo le nganta o le tu whaaletino i meo le Aganuu ia a o onga foi whaatala le lei e fua i ele na tutupu ai mea lea tātou te whaitau e le tuspaia a muia oe o le nae te soli ia ele na Afiafi i ele tātou whaola ia ada whautuanga le na whauso matua atu ia te oile uso ia ele lei ale tanga iane ia i ta iala foi whaamausali nai le fola ia peo nai vahenga na whala au nta pena ia aina toi tā ofia le toi ina le lua le angai whaisi makau kia o la aunga ioi e te ilongo fia ma tātou iloa i ngō o la au o le whaauri o li tō lale winga o nā upu o le whaauri o li tō ioi e kai pia o se kangaka fo ilele fiu a te ea i se mea ua au tasi umai eile kusa peko kele e le i tū mau alo na langona e te ioi e whaauri uri tō au na langona lea la na whaingoa i le tō ina le isi la au tau o lona winga pe a wha winga i le taua lea i le langa ina o le tō ilalo o lea e isa e mai lea e sifo ioi o lona winga o le la au tau e fiu e tā fiofi mai e le umar fiakau e whaauri uri koa o ngarangonga e fia inu e fia tau mawhai le toto se tu lou lama le whaafanga mai a ko ai ngā loto foi lana se ilonga ua malie foto a foi e whaauri uri toa o na langona e peila o na whaingoa i le la aula e whaatasi ai la maleisi la au e wha i la au o le whaamate ngā taua whaamate ngā o le la au e whaako i la loinga se au kau ko keli ia ai ona o la au umanei o la au na tofi e le tangata e i tūrua e yeilo na mana whatau laitu whate moni
o lona winga. O le makoe vava ka o i ko inga lau. Ia. Tupa e vailingilingi tā vita so tongi solo. Malo, whaafitai le mawhita mai. Ia, whaafitai fo i le soasoni mai. Whapea fo i a whawhiloa i atu i a kai fofo ale sana. O ia feta ma talasi. Malo lama le soifua Manuia. Whaafitai mo le soasoni mai. Tasi Smith, malo. Talo fatu le mawhita mai, ma le whatasi mai. Au le walusu ma 12 minute te enele tu la fitu. Ewe. Ia la si whaamotu atu tatu song request ia. Ia ona whaauhawile o tatu porkalame. Iu si manan whafong. O nofo pea na o au i le maa inga malo tina i le tasi asa. O no o i foaile o se manatu whaapea te au. Sa o tusi na i loa se tusi, ma tu i lungo lau. Ai o alu e se atu malfale. Ma ina ua taunu o mai lo tina al fale. Sa ia mawaina lau tusi. Ma o upu ia sa o tusi ai. Tina ea, o te manao i e tutongi na mai e tea au tupe moa o ngā luenga ia. Mo le sasaino le vao, e 5 tāla. Mo lo utai na mai o lala mo le tāwhi aso uma, e 4 tāla. Mo lo fului na ipu i le tele o taimi, e 3 tāla. Mo lo utai na leo taota i taia uma, e 2 tāla. Mo lo te wina lo moe ngai taia uma, e tāla. Ma o leo whai, e sfulu ma le 5 tāla. Ina ua o toi fo i atu i le whale. Ua le ailo tina, a o upula nei o lana tusi. Sa o tau aveina o e lo manawa i masina iwa. E le aise tutongi. Sa o wha susu ma whawhanga ia te oe. E le aise tutongi. O te moe tau langa i po uma wha amawhana whana ia te oe pe a malulu. Ma o te talo mo oe. E le aise tutongi. O te papula fo'i le au atoa ma le pō, ma sii oi le whale mai pe a e mai. E le eise tutongi. Sa o whaalawalawa ma tu uatu oi le aonga, ma tutongi lau aonga. E le eise tutongi. Ma o le tutongi e te tui nā atu ia te oi mo nei mea uma. O lo uola, o lo ualofa, mo lo uma losi atoa, e tau sia i oi. Lo utina, o le tumu i le anga lofa, a bea oe mawha ola i le aiga. Le whaafiti pua puanga, pe ngalo whapewhea i le tina. Le whanaua lana tamamale tinga. Nā loi matau le alofa, e iona whafonga i taimi o puanga. Lo umatai, lilingi mai lo Manuia, i
tina tina ea pangale te lo lofa sa e tausi fa lava lava ma fa fanga ia uina yo wola Lenei wa o mawai Lenei sa o tonga ai pangale lo valea ma lo vai vai tina ea ia e alofa fa manga lo mai Elena Tailona lofa atuina tu foilona ola every time you in my pua puanga I live for Afiafi I lofa pa imai pa amanga lo mai lo utina ia o le isine na vi inga mo taua fo I mono to satina o le pesena tusiaina ma o loo langi na fo I ma peseina e le Fetalaiga ia fesolai o wili tavita o se tama se tasi fo o tama tuai o le musika alo tātou tunu e pe ona talo sanga ma ia to mai ta ia lo sa le waro se fulu Iwa minute te ainele tu lai fitu io e pa feila in fatalo fatu Nisi la tunu foto a mafta mai fili sa nele ma lo la mal soi fu Manuia talo fai tele le saule yonga ia pei mol dato pukalame e le o maua atu le Mataupu e winga I le atari malana pukalame ai ma lo le fa utanga loto le o lo tauto lava e pe ona e Fetalaiga nei vaenga le Suasua le atari o le tele lava o na ialo ma whanau talavou o lo tai se lava I le tusi le autu si Tala e whaftai o lea ua mau mai le atari I le mau whaamai o lo le tusi o le tātu ainga le mau vaenga I le tai atono o le a mau ai sona mana malama le lei I le mau whaamai ma le au o le nei taua a le a e sae ma le a e sifo I le nā mai tau ma lo pei whaftai le fe so ni mai moni le lei a I oi e pei a ona tāua fo I o tātou langona mo tātou manatu tātou te avelama I le nganga mau nalo se Suaswani e leo se wha tonu ia po se tau mawhai e wha leanga ma wha maasiasi ni manatu fo iwa I lunga lo penga te whailangi o lo tau mawhai e Nisi ia ai ona o le Fesoasoani iai ma fono wha pipi iai ia e tāua fo ina lantou au nanga e fo isia alolo tātou tunu si uso talavou o lo avea ma fita mano o tau pulenga a le United Nation I te tonu o lau ele o Israelu ia o ngalue ai o le fita o le puipuinga I lalo le tainga le United Nation mana mai ngā au ia ai o se li fo e fia mai lana Suaswani o ngā whia lama o lau whanua o Israelu o lo tiutei ia o a fo ni Tala o le whenga inga tuai I le nupa ia o lo ia tau mwhai a se li e wha so mai ia na fo e suenga malona tantanunga I tuse o le I Tala o le tuse pa ia ma whapapula tili mai e tele whai aino tau fua tu Nisi o vaenga o lau whanua e toi wha Atoa mai e le mau le li ia e pe ua suilana Talanoaina e pe ua tau mwhai e whapipi I ai ma Nisi wha o vaenga o le tātou Aganuu ma tātou tu o se tu le lei ia e pe lao na e Suasua ni mai pe I ma e saunua
Ia ele lei lava le tapa pea i mea tō tino tala wha mai o no tātua tino. Ia e meise mea na tutupu moni ai a mea o no ta otoa i nāne wha maoni o pine wha mau malangi soifua. Ai wha aftaile so sani mai. Ia. E peila o na o tātou iaile ni vai tau le. Te penanga fo i o le. O le sautina. Ia o le tilo mamau atu. O se vai aso pisia. Mese na o le tau whai ui unga o le vai aso. Le anga o le natura le ma le masani o tātou Samoa. E whaatalia se i o le teimi muli muli fato ave vesi loa. I o na avea le ma me pisi ei le taulanga. I no fuanga whaatau. E whaafetai le nei vai tau. Ua salafa le tuo e mauaia o loa ese pe na mo mia il soifuanga i le aso ma le aso o tātou tangata. Lili wana i fuofa e le leanga e moni mawina ia kai kofu ale ainga mananga makeki i ruma fale. Ia le ngata lea o na i supermarkets wa tala atu i tua ma na i lo le mesa i mua e na o le tau langa lama ia pia e tōri tasi e whataunga. Ai meise ia mātou mai sa vai. Ioi. Ia. Ai whaafetai i suinga ua iei nei aso. E moni lama o le ale Atoa ia vaenga e mo mia. Ia a olo iaia ua iaia se whaamama venga mo feo inga. Ia e talo sia la aile o maua aile tūlanga fo ile e ali mai i Nisi o manatu e mana o a e fia va aia i le whare o lo pipi. Ma le whare o lo a mau. E fia sa vali ai au ka whaore makeki. Tono o le isi le nā mafua anga e tumu ai. Ia e le ngata lai le nā. Ia a le au meki pefu fo ia vai ane a le whaafonga anga Samoa. O e peila o le vainga la e mafua i o na langa le manatu. O le tele o le mauwhana lawe i ni aso. Ua so se toa i ngā awala ua sao la prangoi. Eoi. Le au se i ako ka whaapeka i kaua mga loma atu le natu ma le nanga sa whaafita auri nā ona po. Le au ka le pefale. Ia e pi ua musu le si tu ai ngā oi e sao ange ma kere kala i le ngā oi a lisi. Ioi. E whai la o ngā oi i tūlanga i e pe ona masenu te le pefale se i ato. Ia ua whao popora e mare mera o le whastangata. Sawa koe mare ngā oi kongu. O le au whai ngā luenga, mata ngā luenga, whare tupe. Ioi. O whanauranga na. Talo sia e le alia e mai ni vai tau pisi. Ioi. O le ua mantawina ua sauirungo o tala mailo tātua tunu. E le ai e leo toe whaingo fiel tupulanga i ni aso. O le na maua i news o le so, lo sa i le leo. Le tau le e suafa ia to ese tu uanga. Mai le fio anga vai moso. Ai oi. Fa malulu atu ma, fa pai malu atu le pa i o le fio anga o le ata ua. Ia le anga o i le ta ua mai le news mai Samoa. O inae le fio anga o lo ta ua le tau le o lo tau sa i lia nei. E le whaingo fie le a miu pa a le tau le ana na fatino.
ua tupu ai le sa ilia e leo leo. E onga le whatinonga o le amia pa ale a le taulelea. E whapea mai le news. Na alu masela au malosi. Tu lou le whafonganga. Whapapa i te tonu o le ai o le fioanga vailoa. Ia, e so tulu awa i moso mo vailoa e vā i le fioanga e tasi. E vā i a le pea. Pea e sa vali anga i li tu i sifo. Mai moso, le pea, vailoa. Ai toi foi mai voi lai sifo anga i sa sai. Vailoa, le pea, mai moso. Ia masalo lava o vāo tu pulanga. Ia, a ua le toe e ia Lenei alii malana tu malea mio na fatino. E matautia. Ioi. Ia a ua ia talepe ai le vā o le nofo le lei o tangata. Ua iai le tūlanga ua mata. Le angai te tau au na iei se langona le tūlanga le nā. E le se au penga e toi fo i mai se soi fua pe a tau ngā le manua. Aio e. Ia lea iei il whaasalanga ma tūlanga o le tau lea foi leo ma o lo masalomia i Nisi o whanau na tupu mua. E leo toi pose lilo i le tātou o tunu o le sina fia o le whanau na tupu i uta i sinamonga. I le tūla o le pō. Na wha manu o ria ai se tasi foi o talavau. Ona o le la au marosi lava. Ia o le tūlanga la le pi e Matauina. E le ai e mo le mo whai ao na tineia winga ia i lo tātou tunu. O lona winga. O se tangata lava so seisi o le tupulanga pe o lunga te fo i tausanga i lunga o tūlanga o le whatinonga o le vai ina o tapula o soifua o tangata. Ia. Lua tu le au talavau. Whaasolo anga i lunga i talavau ua whai ainga. Ia manisi whai ai matu. Ai mese la le talatonunga la le o tupu mai le loto. O i la taua o lo whatinoina le tango fio vai la au whasaina. O lo na winga ua wha au penga i nā tamana i te miuma. E o mai aso e le toi whaingofia i lo tātua tunu. Mai o te langolangoina, le tā ofi, le manatu, ma le talitonunga lea. E le toi po, e le toi mawhai ona tonga fitia, pe toi avesea, tūlanga i o fuala au whasaina ma lo tātua tunu. E le toi mwhai. Ioi. Te langolangoina le maulea. A whaafonga vo i la i le tala whaatai na momoli mai i le maulea. E moni le. O fia tausanga o le maluana i a Samoa. Ioi. No tā onga mai a o kaulea me o le maluanga. O tala mōlu tola. O lona winga. Wa ova ma le lima su tausanga o ia Samoa le maluana. Ai se awa e langona i whapeali so fo inga wa ova ma. E leo mawhai o na avesea. E leo mawhai o na tineia. Le fo i la ua i o tātou lau whanua. Ia le eisa. O le tūlanga fo i le nai o iai. A o le isi la vaenga le ua whao popo atu i le eisa. O lona winga o le tangata na te tangofia le eisa. Se vai ane se
ai ase vanga nā ne tangata fo i lea ai sae na te le mau se tupe whātau i se whana. O ngā le wha au pengaina lea. Ai mo i lātou o loo ngā o sia ina i a tūlanga ia ma whātau ina i a vaengai. Ia. Pauana vaengai le a mai e le New Zealand a mai Samoa no puea mai e le tala lea. Po le ale taimi o le aso na whaatino ai le ngā luenga lea. Awa o te masalo ana o le ao. A le aila ua umai ai o le mea whiarua e manangwhanga. Mai le mawhaifui o na sola ese. Peila o le tūlanga lea o lea ua sa i le leo leo. Masala se tūlanga e ata mai fo i le tangata a mea walea ma le tangata tauru irui. E le mawhaionga nga whaavare walea lua ku se kei mo le ao. Si vanga na altai mo le pō. Ioi. Wai umana whaapā lu ma whare o resi a inga langa angi e kākau ia ra umbo e resi tū o le nu toi whaapā mai le whana. Ia masola koa ia. Ioi. Tūlanga mtau tia lana. Mai o reisi fo ila vaenga o te tauna mātala i leo leo i aso tumu ma aso pisi o whataunga ona o le tapenanga o aso whaelonga ina, aso tā ua whape. Leo lea tumu ai fo i mana au whatau isa. E le te taula o na whata mala ai le malu o le malo. Leo. Ai mese i lātou leo o lo o ma ua lunga pea ma whata ua ina i o lātou loto lo lātou wala awina. Mai le o fia ula vale pe whata alo i o lātou finangalo la lātou tautonga na whai. O lona winga. O leo le leina. O te tauala o na mātala i tūlanga whapea. Ai lani leo e malo vale ma o leo langa e uma o ngā pu e aku i lako o loo i ngā aku lo le mai ma whaile latu whasoa ioi a wai leo ma whai ana tali mai leo i fesili ma sani o na whai atu o fea o ave iai vaenga ia tau te maua mai i auto rates pe alu i auto hoswhainga o fea o ave iai maluanga aisa, kupe, fanga, laptops, kelfongi, mea uma whapena. Ioi, o fea o ave iai. Nei se tali. O le ai le masalonga, o le masalo, e lo se mea moni. E mafua o na le tau maia. Le ngā lai vai a ia lako. Ia. O le Afiafi fo ila kama se ia whaonga le tōninga o le malo e sa ili ingai pengi fiki whaale longa ia mō latou. O lo wapea mai Nick Paula e le mawhai o na te ale aisa ma Samoa se ilonga e esel komisina malana katala ai aisa ia e le matanga luenga o la taurea ia talo sia ai o se tūlanga whapena ia ai pole ala fo i tūlanga e pe on tātou mātauina i kai fo on makanga duenga o leo nge vai kau ia leanga ua salalau lava le fo i maua mai Nisi o li poti mai lo tātou tunu. Ua ano le tele vame o le whataunga o tu ai ngā whala au e whao ngā ina mamo o mia i ngase tutupuso o i le teimi mane teimi o le soifuanga. Ia, o lona winga. E moni ala ua whatino ai Samoa le ngausia ina o le foi pauta whasaina.
o isi vaenga e uia i nai pōlenga ia. Ai pi e vai atu. E nei o whanga solo pia la fo i ma ati na e tā ua lo tātou tunu. E uia lai na pi e fōringa mai o la whaatasi pia le titania ma le saito i lo tātou tunu o le teimele nei. Ia, ai tātou tālia pia ia, le lumanai, ia maa o onga no tātou li, tātia ia, ina ua vina mai au na, e ari i masta, a mako o e lia i ese i ar kikangia. Ia, ua sila fia o mai i ar tala, ka kia ia whapenga, ia ua i te meo le selenga ia ona, wha umatia ia lea. Ioi. E fo ilaua langona mai se tasi fo io. O fio anga ua lango ile. Nisi fo io o matanga duenga le malo. E mise fo i lato o loo. Ngalue ina le whaasau ina o mea o lo ta uai lo tātou tunu. Mana tua fo i manu lele o lo tātou tunu. E lua manu lele e le o maua i le tele o tunu o le Lalolagi. Po le Lalolagi Atoa fo. Ua nā o Samoa lava o lo maua. O le manu mua. O le pea vau. Flying Fox. Le pe ale nai pe ye se tosi pae. E pe ye whaavi. Pe o le ata fo i le o sai o design fo ye whaonga inga e Batman. E tua tō nuala o le ua o le pea. Le mafua i voi ona whaasawa lo tātou tunu o le pea lea. Le anga na o Samoa o le Lalolagi e maua i le pea lea. Sa tele na e mo o mia tele le pea lea e atunu Asia. Ai mese lama i Cambodia ma Guam. Taunga tā tele le pea lea. O te Manatuaina na iai le teimina abe kon kalate o Manuia. Ioi. Sa watu ai fo inisi o lau fai pisi nisi i nāo na pō e no nofo ia pia a ngā i le au whana lo mātonu. Ia e lau a koi kula ki keli. Ia ngā lu neo whanga pea iuka. E tu tumu kula. Ioi. Ia ai ave whatau e taunga tā tele. Ia ai na matua i longa au na tūtua ai le malo e whaasao le manu. Whaasa. Ia whaatasi e la. Leanga o loo whinau a loo mai o whau. Na maa whi whaasoha ia i nei ma. Le whionga fo e le whaatonu o le nei au aunanga. Po le aso na sila fia. Ia pe ia whai tasi lo mai manatu. E pe wa tau sui lai titi le ngō le manu i nei aso. Le manu le wha upuina nei i porkalame le malo. Ma le au whai wha salalaua lo tātua tunu. O le manu mea. Tili i whanonga e paua le manu sa. I longa na ave fo i ma Talanoaina i nā taimi o le manu maa. Ia tātou fitu wha i pea. O le i nei ala au whaito wha ma au tālaia alo tātua tunu. Ia po raso lātou whinangalo. A wā a Talanoaina loa manu e sopo vale le mafua. Ia e mawai fo le manu maa. O le isi tu ainga o le lupi. Teimi tātou te Talanoaina i seu ngā lupe ta mali i ona pō mawai. Ai pe o le wasau i nei aso. Ua manu mea. A ua ngalo atu le ngō le manu maa. O le isi Suasua le whianga ia pei, o le whoringa o le tele o le whala au whasaina drugs. I seo tātou tunu, o se lui tau mātu ia lea. Ua whianga i nei ma le tunu,
o le factor city lea ua iai, ona o le Afianga o le mawhawhau maa mionga le taupulea, te le singa duenga o lo whengai nei ma le whainga malo, ai te tau o na wawe, e tilo i vaenga uma, o lo lape ai le malo, ai mese matanga duenga le malo, ai mese lawa i matanga duenga o le malu o le malo, ma wha masinonga. Fa feila in fatalo fa tu ya Manoli Esrael o Niki Paula e ia fa ftai pe e tu sai fo o so mai pe mawalunga se manatu o le ao o fo i le tūlanga o le isa e pe o na iele maruana o whainta o na tali o na tape ma fai e se fuafuanga ai mea manu lama o lo i eise ngā ruenga tātou te iloa atuai e pe o le whina ngalo o pei o lo i eise ngā ruenga o lo tau la mua mai ei ia le whainga malo maana mata ngā ruenga o lo fito i tonu i mea ia e me se lava le mata ngā ruenga o le malo se vaenga i te ai tūranga ia mai ei nia lako porkalame kaumawhai e ma ite ai se tau fio finga o ia vaenga e whawhitai e le whina ngalo o le fionga ia pei io e tāua vaenga ia aua le tuu whatalai loa ina whapea ia peo se mea ua ngalo atu lava o le ale toe amana ia o le e pia fōringa mai ua kau wasai fo ia suenga ia o le fesilia le nai te tau aona o tātou mauti noina po feo o lau iengi ango me whai aku ta voina i suenga o nai mea Tase Smith e aile pea ai whawhiwhia e le se le tala na whai atu tasi e muri ai o Talanoaina atu i le launga o le pea Samoa nga i le atu Asia i kon kalatena sa la uare a le vanga ai pea i o tātou tangata se manu manongi tele a le tūlanga na o te le o le ngia o e tasi e tāu mawha le pea fam semi manu mea mare manu maa isi a misa fisoswani fam nanga pia ona o Talanoaina atu e pe e fou lau whaanonga atu le upule o le manu mea e mo ia ua lewa ia e fua lau Talanoaina i teime o mamai fuarosa pali i talo fai lau fionga so foin ua lewa na e fafoma ia fa malulu atu langa ua me ilunga ia vaenga ia le la uto mau at fa tai tui ua lewa ona e fafoma Samoa ai o lo e mana tua pea ngā pea a wai mana ia whalongolongo atu tele fo i manu ese io e o manu nai lua o lo tau ai lo tātua tenu ui whatūlangana o manu o le Lalolagi le fo i lai maa uai o na tapu e mei o whasao le alai tau mawhai lo tātua tenu e toi sa ili le manu leo o le manu maa po le manu mea foi pe on fai ngoi nai nei ona po e le ala ua mafuai ona o foi na tu le pa io le fionga mangiangi le lua se lau valu se fulu eka o le vau matua o lo na tunu o le fionga e fa tino e fa sao le mo le manu mea po le manu ma fa pela na mori mau
o to tonu o le vau lea. E mawai to ai ngā manu lele ese lua se furu ma le fitu. Ai wha malu lua tu ele i manino mai po ai ngō manu lele ia. Ua nā o le numera na wha leo mai i tala mai lo tātou tunu. Lua se lau walu se furu eka le te leo le vau le whioanga mangiang. Ua wha matuu mo le wha sao lea le malo. Masalo o loo wa aia i le manu lea. I tua mauta o le whioanga. Ia te nane fo Nisi o vaenga o tua mauta o le whare vai maunga. Ele i titi e ele. Tele nau nau. O isi la vaenga matango fie le wa aia tula i le o loo iai ma le whare o le whe. Ia le tonu ala e maua mai wha au liuri. Ia a tatu Talanoaina. O le ui i kamore o le whioanga, ka miki o le lupe o soanga. Whawhelo i whatalo whati a whauriuri le ala o li i pole ieta. Ke le pea i le mātou nuu i uta i le whale o le whe. Ia, le tonu ana. A tonu le no fuanga le whauriuri. Le ua a whaitasi ai le tō whaa mo le moe i le pa i o le whioanga. E whisosane e porkalami ana malo. A tono i olo o iei mat whale o le whe pe monia au a whauriuri. Ia a whaila o ina tono i le vaole na a. I re inga ho iei a inga pasio i laso. Ka e lenga i le paparoloa ma wako i ai uko inga. Ia o nge ia taimi o le talavou ma le ola whatamititi i naso. Ia luas fun ma fitu manulele. Whapea la o iei fo i la Mataupu. E iei sa, e puipuia le iei. A wai wa te tau ona iei ni. Ni tūlanga whapea kia fius. E leo ina, ma li o ina. Le saunga le mu, ma le lei a Atoa. O le wha moe na wha sao, na ofo i nai ele ia. O le whinangalo wham o lo whapea mai. O le manu mā lea e whelanu lanu a ilo na lanu. Ai e pae lo na tuaua. Ai le iai ma le kosi mumu. Ai iai ma le kosi mumu pe saa. Tūrou lava. Whelanu lanu a ilo na lanu. Ai e pae. Ia. E whai mai le whaamatalanga. O le manu mā. E pei e au ainga o le lupe. Ai le o se lupe. Ia. O tele i ai ala i se manu mā. O tele i ai fo i se manu mea pe a whai e ese manuia. E fuele ese o ingoa. Nā o le atala o le manu mea le o wha tala lau solo i lungo le penga te whailang. A ta tilo atu la i le tū mai le manu mea. O lono winga o le au ainga whai au le lupe. Au wae whapenalo na la poa. E fua i le atala i lungo le Facebook. O le lanu fo. E le tele ni o na lanu. Pe o lo iai se tau lanu ena efu ena ni o na apa au. Ia pe fo ringa o le lanu o le lupe lo na tino atoa. Ia. A le atato manino a iai whaam whaftail fisosani mai. E lai titi le pea e mānai ai le ai. Pea papakiu. O asola. Sa mālosi tangata e misi tama e oe whangapea. I oe. O le papakiu ngeia ma le afiipu. Ngā le kau aia i o ipu wha mālala e tunu le pea. I oe. O le manongi. Whawhitai. Mo fisosani. O le manu lea o le manu mea. E le taatele i le atunu. Peinga o ka kousa ke le ai. Kai fōringa lava le lupe chief. E whelanu luna ilo na lanu ai pae lo na tuaua. Toi kosi mumu tua ifo o fōringa o malava o le lupe. Ia, malo, whawhitai. Masalo o esa i eisa ulafu manu mea i aso ia e te mara malama le i a whea.
ua vai ia i langa Samoa e lo tama i langa whanga lupe ua lewa. Ok. Tasi Smith o le aeto o ioi ka fiolai. O le manu ma e ese e masani na ka whanga i le se fururua shakan la ukoi inga. E umi le ua kai pei o le la poa o le rupe. Mata atu i le wā motua mangiangi mana i le whare tutu o i tangata mata manu lele ese ma le whale o le whee. Ai mamao i uta mai mau pe ana teu a wala lea mataanga. Iwe. O le tūlanga le nai te tau na o i ta penanga ale vaenga o le siu manga. O la tau ia ngā whamamei o whasao. Ia, po o la lava le matanga luenga ua miliu iai. Ia, o isi a vaenga tā ua e pe o le whamanatu mai fuarosa. I le te tau na o na tau o se mataanga ai le leo na tapena le ia vaenga umai e whaonga ina mo le mataanga. Te tau au na matua mautu le lei awala ia o na matango fielole o le vaenga. E whaftai mo le finangalo fuarosa. Whawhelua in whatalo whatu ia tupo mo heo fola mua. Ia whapea fo i tama nu ia whawhelua ia tūlanga whaaloalo. Ia matango fia ia tā penanga. Pe fo i la o na tau mawhai atu i le tātou porkalame. E pe o lo whatasi a lea tina enga o le tamau a inga o lo tātou tunu ue ala i le whato whala inga ar whainga malo fau le wa iai. Ua li lifanga i le social economy o le atunu. O leo toe pei o le o whainga whaamai fwoi o le isi whainga malo o te atu. Sa li lifa lava i le atina enga o ngā ruenga te tele, infrastructure. Ai o loo filongia i fwoi mo le titania i le tele o le mauwhana welape. Le fwoi lai atu matangi ma pole atu le manatu. I ni fwoi aso pesi o le tātou atunu. E le whaelonga ina o le sautina. Ia tātou te talo. Ina ia alofangia le atua. Awani tōni mala. Pua ngā i le aso whapitoa mō na iu tātou tina. Ai, o leisi ati na e tā ua tātou maua le tala. O se vaenga tupe tusalon whaitaua whai ma le se 4 miliona. Le ua amata ngā lue ina ai, se tasi foi o whaapoponga o vaenga o le male vaalele o lo tātou tanu. O le vaenga lea e whaonga ina e nai vaenga e nai vaalele la iti. Ioi. I awa ina i toi whaalawalaweina le old terminal. Ia o le ua whausia i le se 4 miliona i le new terminal o le tātou male vaalele. Le awa maua tala ma i lunga o le tala inga ale apio fōringa. Ia ua uma o na suatia le palapala. O ua whaangai oi le poloketi le na ngā ruenga le na. Ma le whaamoe pe o na sāu noa iai lo tātou taitai. Le whionga le tamai tai pāre mia. I sāu ninga fo le tālanga o le nā ngā ruenga ua te tau o na whatino. Ia e whapea o se whaamoe o lo ta oto. Ina ia mai le ngadwe ina o le whaamoe tāua. E le whai unga o le masina o se tema. A o lumana iai. Tā penanga mō le taringa māloa le atunu. Ia i whono tanga e pe o na whiriwhilia ai no tātou atunu. E a vea mātunu o e whatino ai le whono le. O se whaamoe tāua tele.
mai le i titi ai le nganga whaaftai. I le fionga le minsta e tēnā ne fo i le fionga le pule o malai wa lili. Ia ma le maualunga o le tau pulenga. Ona o le manga whangafa i ngā ruenga e te tau o na whai. O ngā ruenga ua lewa o na te tau o na ho o iai lo tātua tunu. Aua ne i palu whakasia ia mea i te tonu o se malai wa lili. Le fo ilai pe ona malia e saunuanga le tumaitai pāremia e lana saunuanga au tū o le whaamoemoe lea. Ua iai le whaamoemoe a mai a e mawhai ona ofi ai ni waalele la i ti se valu i le teime tasi. Ia ma tū ai se waalele fitu tolu fitu tele. O lono winga la e le ngata o se waainga mo le whaongaina o ni private jets ma a le ausu fono i le teime o le fono. Ai a uma le fono. Io na whaongalo le waala iti e whiwa i atu motu. E le ngata o Fiti, Tonga, Niue, Cook Island. Ia e whapena fo i ma no tātou pito i sasae. Whinga māloa tuila manua. O se atina e ma se fuafuanga tamaitele le fuafuanga. Pea o na maua i le saunuanga le tamaita parimia. O se ngā ruenga e te tau o na whai. Mai o se tino i tupe alu au ngā. Ma le alu tala whenga i whetau i le lei. Ma ia vaenga o te taunu. E pauala ia le tu e tatele o manino le lei. Po ngā whea la o le malai wa lele o le a whanga i le tu. Po le tu le langa i sisifo. E iei le i talatu o le whale fo i lea sa whaamo moe i wa lele. I le tu le anga i le tawa. Pasi le tawa ai anga i muri whanua. Ia po le anga i fo i satapuala. E tatele mai loa po. E lo ta ua pai mai po ngā whea tonu le tu o le malai wa lele o le a o se atina e ta ua. O le a te le fo i se swinga o le ai ma o le a whaingo fie fo i ngā ruenga tangata whainga ruenga o le malai wa lele. E le whatino ino ia vaenga. Wala ngona le leo le mui swinga o le whatino ino o tāpenanga o le sisinga fua i le nete usanga. Ia, ai leo se tu e popole ai. E pela e mawhai ona toi sui ai le tō whāle. Anta mai tae o lo o a vea ma tai whono o le pūrenga o le komiti whafoi o le tūtua tasi. Ia e teinane ai o se io inga ma se whaatananga le kapeneta. Ia, o se i tūna a wham. A ngā i sisifo, ia o ina i le tūle na ia le hotel. Ia po le saufu i sata puala, ia ta ilo ia isi kako iloa a isi kaimi. O le whapea mai aneta, o le tua ngā i mutwhanua, o te o foi, o te toi foi mai New Zealand, ua a mata o na whaanga ioi, Manuia. Ioi, o le tūle nā sa ma ai atu e whaare mawhawhau. Talo sia au ina. Ia o lea lau a mai tōnu a ia neta. Le whaamani nonga o le mea lea. Ia ona o lae sa ilo tātu o tunu. Matango fie. O lona winga e sa so o mai ia lea o le tāina mai. Ia i le tū lea e pakaiwa lele pe a taunu ua tu i whale olo. Whawhilo im whatalo whatu i le uso ia folu, Martin Gabriel, e iai ia upa manulele, o le British Bird, ia o lo le manulele o le ai whetangisi lo nei manulele, o na whai mai leo la u whanau grandkids,
they are all talking about us needs to feed them water and food. E se ai le nganga e maua mai i oe, talo fai. I nei mea ola, e pei fo ina whaatusa i ei le Fetalaiga ar whaola. O nei mea ola o whangaina e le atua i esa uma. Ia, malo le whaasoa a tātou purkalami, ma le whaaloalo stuet, ma mole atu o le whaanga i atui, ma no whaalo. Ia whaaftai tala whai. I oe moni lelei, ai e ta ilo fo i o tātou langona Martin. Pe tutusa ma langona o le pele i loto a tātou whanau o a tātou petsia. Manulele, so se pet lava le ainga. I oe, ai tā ua le lo whaalia o le vaenga lea, leanga e fsota ia le soifua o mea na whaia e le tua. O lo tātou lea tofi, e pe o na tu ina ia tamu ma ewa le whatoanga, e teu, e le ngata o la au, o le lau ele, ia a o manu whele leifo. Ai whaftai mo le fsoso ni mai uso, alo whatele atu Manuia la sautina. Whaamale tu iloma lautusi, ke le aku le piko iuka o loo i le malai walele, lea e whaonga nei. Ok, malo whaftai. Ia, o lea lau a manino mai le vaenga lea, whaftai o lea nga ilale i muri whanua, o lo na winga. E pei e tua whale mai iai le whatani malo ekis o lo ina le malai walele. A o le tāua o le poloketila, o le awaine i no mia fantasi me te tele ma mea laiti. Whaingofia i whainga luenga. Awa a vape o le vato a lan mai le umina taunu ua kiria le pasisir ka mai va a le a lan mai marwa lapo. Ia efte na ina. Ai o se tō wha ma se moe silio na mata mai. Ioe. Ia pia lao na tau a matatu le tatu Mataupu le tatu Singapura le wiai. Matangofie. Ei tu tau o le whatu o whala inga lea. O le whinangalo lea. Mua. Ia te tala lea wanoa e sa roto ai le i tu malo. Po le whioanga foi. Awa o le isi tau o le mele. E leo tangata uma foi a nga ia pia. E mingo whatasi le whamanatuina o le fua. Ioe. Ai te tala lea wanoa nga inu itua. E pule la tau i la tau filinga. Pe fai pito waa o le nuu lava ia malona wha moe pe o mai fantasi nuu o le e tele mataua me o le a mawaina. O whealo whaninga na o le a toi to tongo ina. Ai le ngata ile na. O le mawhau atiae. Creative. E mawhau ina ini por kalame o whaafiafianga esese. Aua nei tutasia i komiti o se Singapura i le tausanga, ma le tausanga. Io. O iloe ai, aua o le wha moe, tase ale aso. Sisi, whai le sauninga, sisi le fua, whai le sauninga a mata, ia, savalinga, ai toi whai u le tu ilalo. Ai le tau fia i lama le sauninga lotu na tau e masani ai a sata i tasi. A o lumana i ai whawhiwhianga le. Matango fia tele. E tau ia mato e lango ina le to wha. Langa i langona foilea. A so o aso e koru pe alu le vai aso e nga o le piri kaki ai. O le ane tūlanga e o ia taita malo tangutu. Malo kamangapa. Kaunga i se suinga ua pasi a fo le piri kaki ia. Whapena fo lai vaenga ia. Awala ne ngalo i lau mui le temile nei.
E le ina iei fo i le vai tau sa whapena ai, le whina ngalo le whainga malo ma vai atu. Kasi laso. Te le mea o ngā o le amo. E le ngata e whaai ti ai whaana mlawe tutupu, e ono tutupu mai whio inga. Ia wao, o isi vaenga e pito i Silian, o pasa se pasi. Ka ke manga kua i laso. E na ana wha ono mea fua o le lau papala e tui to tonu le tātou te wā ai umai pasi. E tusi mai ai le au wha inga o tangata e te tau na awe le pasi. Kolu wha popora kasi e le misi ase pasi mare ngā wha ai loi ai. Ia, ai le ai. E whai o le au kasi, o le au ngongofo i le au wala o le pasi. Ia, mare ko fiku le kuku le whai kuko o le pasi. E taime ia, se singa fua. E oi. I sina vaenga o le a whaasawina mai Lenei, wha moe. Ia o pūlenga fo ia fio anga manu, i tū malo. Whaia ia le o le fia la kou ia. Oi loa iai ua o le aleto iai fo ila mani tu ngā vaa mangi whaafiafianga. Ai ke uka ko whaalonga kula a maka mai ele ai ngore kaingi ku ngā vaa. Whaafiafianga o nā taua, whaafiafianga i whaamana tuina e la tau ia. Kau ke le mai loa i le lumanai. Ioi. Ia o le isi ai tu taua. O le whaasawina ai o le lua se la wafe Tala o le paketi. A wane tuto tasi tau sanga uma. Le au whaasolo ina si tia tau o mea e whaatino ai por kalame o lono winga. O se tupe tātou te tilo i le tausanga Lenei o le lua se lau lima sifuru wafe. O aku i le kausanga o aku le kol se la wafe. E tu sa la pe na o le na o ni afe. Ai le se mea na kiki le lua se la wafe. Pe ona tātou whaalongo mautou whaafonga atu. I le sa unanga fo i le tai whailo tusi o le komite o tāpenanga o le fua. Ia e whahi ngāle nā o le soifuanga ma le olo tātou iai. E iai mui ma te te. Iai fo i la ulangolango. Au, nei manatu vai nā o tau au mai o le tātou porkalami. O te matua i o fia mo ulangolango ina le nei suinga o iai. E pe whaale fia i eile au ka whawale mara au so e hawai aso fia whapea. Ia wai o le isi fo i la mea o le a whasawina ai. O le a whasawina ai i ni ainga te ai ia koe ngaso. Ai whapea mai ia. O la e adu e pia i le venga o le siva ar komiki. Ia reo mai ngā o le au siva ngā ke ia u whaarongo aku. Ne ua ese reu mukukala ua siva mai re kengi ngā sau le au siva ar komiki. Ioi. Koe ngā kuranga whapenga o ne la whasawina i le taimina. E mana ia la le fuafuanga re wei, ta i 5 tausanga ma whaamanatu. Le la tātou ono lua le tausanga Lenei. No winga, lua, lua afe mo le fitu, ono 5. Ia whaamangako i ngāre me kele. Pe kolu whaangi aso e peo na maseni ai. Na matelele nātu to tasi. O rei e le te wila e vai aso a koa, ia wa. Yongi, ia vai masina e lua, ia koe fia vo i le isi masina. A alu vo le kausanga ova fia. Ia tūranga lana. A whapea la e o mai whaaso o hana le au siva ar komiki rea, ma mingia ia ma kengi o le au siva. Ia oi lana a whaia ia whanalanga ar ngā fioa. Ana e se do mukuka lana langa ia kongangi. Karuai la lea. Le whaaso o na whaio. Ai matango fia ia vai. Tele mea la whaasawina. Ioi.
whaanonoa o le tasi o le aso o le Singapura. Ai te mitonu lea o te iei Samoa. Ai le tasi mai aso. E tā ua foi le kasi mo oi fualosa. E le e posi le iei au fasi suase lengi ngā la anu maoi. Aua a mai aso ta tasi a mai aso a koe ya o lona winga. E ke ia le pe ure koe kua i ole. O ke whangila fo mai se si kākupe. Ai tātou ono sa ia. Tātou lango i lea swinga le leiwa iai. E iai ani pe o na tau mawhai atu na ia maenga tā ua na o mawhawhawina le nei te. Au ke longa iai ngisi mea kā ua sili ako ke le i maua. Na mafuai. O na iai le tō whā i le whainga maloa te nana o le komiti o le fua. Ua mafuai o na iai se langona whapea. Ai, o le vai tau o swinga. O swinga le leila swinga ia. Ngai lo swinga ia na amata o na Talanoaina tua tato porkalami. O le ususu whaasolo a koa o le au kā momo e soli le alofi. I le whainga doa inga le malanga le HRPP manga supporters i aukirani. Ia. Swinga ngā mōsua swinga na. Ia. Ai, mawai foi stato pese. Ia. Ona whaua waile ai maenga na whai wi o le tātou porkale. Come on! Here we go! West Coast Bono! Go! Ho! Whake ia nge kalawa ka pisa i luma o le social media. Nau nupi wha Samoa waka a aloai ninja. Ongongonga kupe ua whai whainga. Sange lelo makua, lelo na leko ea inga. Fōringa mai sia kako mea ua lewa o ngā whai. Uwha solo mai lenga oi mai ka makuai. Sauloa teris pano seile palaka. Afuleko afiku, ua ka ai whala. E kama o sipando lele usang. Ulunga pulu malunga o kukau. Malanga benga, ule whanga e pusalalau. Sipando i mao, ese mai se hey hey ho. Mili ua paki malepo. Pepe e whai ngā sunga se ua pasi male ofo. Le afu ole vale waka alo ai ole poko. E moange ole aka ua li mai kua. Oh oh oh, le anga e ngau i fua. Ia e maua o le loko sala mo whaako e se atu ngei isi ngā sasi. Umasola sa tangi sa whaao so o le leo wa e kuku ko a kasi. Kua tu o le whaako pua o le atu mui o koko kau au. Ai sau o le senga whai kanga makau se e ai kou ma fau fau. Malo whai le mamalu o le au whai sau whanga. Silua kuingilo ai ke e ngā o kalo sanga. Lakua o le senga au mai le se funu milionga. Oh, come on, man. Le koko mia, mawaku la sola. Le leila maonge konga fiki sole, ai le umi. O anga luenga e muli maya o ele kaui. Le aila mao se mea lilo, ele iloa. Ele valea, umo fu Samoa. Le kamao isipano lele usang, ulunga pulu malunga oka. Malanga pena, ule fanga e pisalalau. Spando i mao, ese mai se hey hey ho. Mili ua paki malepo. Pepe e whai ngā sunga se ua pasi male ofo. E afu ole vale waka alo ai ole poko. E moange ole aka ua li mai kua. Oh oh oh, le anga e ngau i fua. E kama o sipando lele usang. Ulunga pulu malunga oka. Malanga benga, ole whanga e pusalalau. Sipando i mao, ese mai se hey hey ho. Mili ua paki malepo. Pepe e whai ngā sunga se ua pasi male ofo. E afu ole vale waka alo ai ole poko.
anga e nga oi fua. Oh oh oh, senga oi fua fua. Nisi o whātunga whau. O walau whaafonga anga Samoa e whanawhunga fia i whai o tō whina ngalo. Ia. A o lea ua o mai le taimi le lua sifuru ma fitu minute o te aine le tū lai valu. Ioi. Mata watu fo i leo toe umista tu taimi. Ai ua manino le whaafonga anga le atunuu. Ia le whina ngalo fo i o le taitai o le vaenga whaupwhai e tu sai. O na fo i langona i le whaaleo i nātu o whainga whaavai o whimalanga inga le malo o Australia. Mā wanoa talai atu i motu o le Pasifika. I tangata e mana o mia ia ni pepa no fo mau i tutonu o lo nātou fo i atunu Australia. Ioi. Ia o winga masani aia. Winga masani aia o le fuito ina. Le fuito maloa. Ua tātou masani le lei ai. E wia ina anu ai. Tele fautuanga. Tele lapta inga. Ia e o le a tātou te mata watu e leo se tangata fo i lea e ngā wa ingo fie so na langona. E whaauri uri tō au na langona ma o na manatu. E na te le talia i se fautua. E na o ia malona Lalolagi. Ioe. E telewhaani upo le ngangana tātou te o maia ma o tātou si ina mai. E tātou te whaatusa i atu ai ngā langona whapea. O le upura ua o manatua i le temine o le uta le poto e Fetalai. A le uta le vale. E tāu fiofi mau. E pe iau na whaafawhanga voi, le pa ia Samoa, te mi au te au na ina ai loutou pa ia ma loutou mamalu. Ai talanoa loa i le fo i tamali i o le atunu. O le upu masania, mai le to e suia le nā upu. E fiu le tangata pepelo e to e tau tala mai i se upu. E le to e tali tonuina. E le to e tali tonuina. Au tō whaafonga i o na manatu e whaatino mai nei. E kako kei loa mamao kua lona le tali aina o lona whai aina. E leo stangata e atangia mai o lo i ate iani winga whatamari. E le iloa po le ale i tu a inga e alu le lotu. E wha matala mai o na tōwhinga ia vaenga o le lotu mai a e oe. A le asa tātou mātau ia nāanga o lo whatino. O mea karapelo umai mea ia na te whai. O le wa ainga tangata e mafuaina. Ma le sa ili lava e ia o lona lava vi inga. Ai ua ne ngalo i o tātou manatua pea. E tātou te tau mawhailo e whao le vi inga ua na o le atua e vi ia. E lei ule lei. E oe. Le anga e le so tātou ona vi ia. Tati e ia whaalangi na whaale Lalolagi. Ai au tātou o loloto loa i le upu vi ia.
le ai e le so tātou e mō le atua. A le ana tātou mātau atu le tamaloa. O winga nā. Aioi. Ia mauna langona ana e o lo māwalunga pe ilona manatu. E le ai e toi fo e tai le atunu. E toi tūla i maila na vaenga whaup whaile lumanai. A le leo na tapena. Tapena e le loto maulalo. Salamō i mea leanga na ia whai. E tali mai le atua. Ioi. E sila le atua i le loto o le tangata o Salamō. Salamō wha maoni. Ia malelei la se tapenanga. E tapena ai. Alane me le tupu. Ua fia ni folfolanga e le tau. Dua fe maletasi. E uru fale de whainga malo. Ua ke ale afor kausanga. Ia ena tātou whaanongo ina mo tau whaafonga ina le folfolanga sa whai ianga interview i langa ia lava media. Ona ia atus tala e mazani ai na o Talanoaina ma whaapua i mai. Ia renga pua i mai ai langona di malalau langonga mākanga nganga. Ai le i whaia le kisimasi o le nātau sanga duafe maretasi. Ua toe fo ia toe whai le malo. O wheo iai. Fai'oa. Nio. Ai e paura o stangata tūlanga ese le Lalolagi. E le iaiso langona whaafiti. E le iaiso na manatu fo ilea e maasiasi ai ma tau maulaloina ma o na iloaina le tūlanga leanga o sana taitainga. Ona wha mawailea, wha se eselea. Me o maro le Lalolagi. Ai se ae ma fua iona ia wha malolo. Wa o kai whango leo le lakapi Samoa. Le ua ia li liu mai le ingoa sa ingoa o le uni lakapi Samoa. Li liu mai le ingoa lakapi Samoa. Ua wha fia ni whaia o ngā ulu o au lakapi o le tātua tunu. E nofo ma wha malolo e le umakon kalatea anai nei whaia o ngā coaches. Ai se ae ma fua ena. E tasi ale le tātou iloa ma le sira fia atu iai le mafuanga. E nofo ai ma avese e whape ua fail. Tau ma whainga le whai coach. Ioi. Io na tātou manino i ale le soifua ma le ola o le ngikaka. E iloa mātau le anga o lisi. E makua i valea i kilo hangi i ake ia. Ua lewa o na fail lande ta inga o HRPP. Ai le mana o ia luese. Ai sea. O i tātou te iloa ai. Se tangata fo i lea na soifua mai e le masani lo na o langa ini mea le lei whapea. Ina ua tū lai mai e vea o se taitai. E fou le aluaku mkwa ke lea le mea lea. Whawhetai lea tua wa i e fōa i eile. Malosi whane mawhau. Whalawe u whaunga se. Ta te whaalongo ai e le fia i le atunu o Lenei. Pi fōringa mai e tau emu i se li o drum. Le sa plestene i le atunu o Lenei. Alona e se senga. Le anga o drum e sau e ta i le atunu o Lenei le tofi plestene. Ile i sau e sa ili enia na mea. Le wha mauninga o le nā mea. Ele i wha o ngā ina e drumlon totongi. Na tofa solo. I mata ngā luenga e se a le whainga malo o le ni atunu. E umana na whantausanga.
Na te le whaongaina se sene apa o le tutongi o le plesteni e pe ona se ei. Ai ana ka kolo a kul se fila. Au. Na ia whaongaina le tofi o le atunu e sa ili ei ona te mau ainga. Na alu mativa i tutonu. A waolu e se te mau ainga. Ai anto. Ele i alu mativa i tutonu o le tofi. Na fo i ese a mo le tofi. O la ae maua ia kupea ka marua ma miliongia. Piliongia. Le fai a tātou te whaalongolongo atu le nei taimi. I le alu o le wha masinonga la ia i kamu whai e Rip Africa marua. O mana tutongi atu le sala tupe. Wha auriori aku le fia milionga e. E le popole ia ka marua. Nanga fo ina alu e ngā lue mo ona tangata. O ia o le pilionia. Ai ana ka ko kamala po ore. O ka wau ngale mwhaingo mai whakasi kongu vai. Tūlanga ia. E tau tala lava e vale lea tangata uma. Ka ingo ingo i. Iyo e. Ia, fai se lotu, fai ele tau mawhitanga o lea uli wharosa. E sili atu ai Trump. Ai sao le ia ese. Iyo e. E se a mea o lo tutuloina e le whamsinonga ia le fuita maloa. Ia, la tati e la ia Donald Trump e leanga i le whakuskusa lia ia sia li fia whai mea leo kuilepa. E o fo i la i lona tala noa mai i le sikisengi le alo tātu o tunu. O le ato e pisa i fia o yes atite. O le tele fo i o le ngasu le la umai ma whapea mai e amam, a wau pau sa whai le lua sa furu mong kupu kau sanga sa whai. E o oa ilo i tū malo. Nei se mea. E oi. E tusi lo lima i le. Whao ngā se o le paua panimarama. A o le au tū mau wanga sa whai. Te li wha ngā se ina se paua. Te ingoi. Oi. E manino le leile mātaua tangata o le atunu. Lou tala ole i lou la mai tu malo. O le menai o foi. Menai o foi. Le anga e ko e mai ale avangone kasi su ko o la ulasi arengi ko yo ak foi disi kausanga o tangata talpelo ya le sia la vaenga e pe ya fa longo atu moto yo wofo o le talanoa le tangata ile vai ino tu la fono le tua. Tu la fono se fulu. E fai mai e le manatu tu le pa. E le se fulu kula fongo e kasia. O le isi iwa le nai. Ia. E pe o se tūlanga foi ni kula fongo whaongo mea. Ai a mai le whanau te lenga o le tūla fono e tasi lea e manatu tu le epa. Ia e alo whātu le atua
le li ilo tua, ma lo ma loto atoa, ma lo ma losi atoa. E lo whātu le lutu tua o ia pei o e lama i atoa. Nā sau whaafufonga iai. Pēna e maua lea whatalanoanga. Ma sau whaafufonga iai. O lea sau manatu ma sau langona iai. E pei e fōringa mai o o tala noa ia makua i ofo kua iakanga ka ala makua i mamafa o chief lea ili. Ioi. O tū la fono lama ia lea tuai le ave sea lona moni ma lona atotoa o lona tāua. A o whaanu la me a tau tala no i aile tangata na o fua o na langutu. Ele ai uai te ale i mea nā. Le angai e whaamanga ruina e le atua le tangata e whai i le alo ma le tamā. E ue te ana ma e whai i le anganga o le atua. O le ala sona whina ngalo. O whetawia na upo e tau talai ma nā anga i e whaali. E whaali mai sona alofa e pei o na tau ai o na langona i le tūlafono le nana te tāua o pauara nā o le tūlafono e tasia le atua. Ia e lofa i le atua, toa e lofa i le usua tangata. A whapea mai ila a whapea la tātou te manatu o le tātou te iloa atu o le matua lofa o tuila e pa i le atua. E moni. A lo whapea vai fo ia o ngā tus pa ia. A e alofa i le atua a e te ita i lo uso. O le makua kalpelo. O a la wha o e li i taidele. O moni e au, o e mafo faulo loto e au upu mau manatuna e te tala pelo mai i le atunu. E oi. E ia se mea fau o toi maua i le tala noa le tangatalea. Mea tuai mea masangia. E ala mai ai le mafau oni awala pio e savali ai. Ma wha ao sofia ai la ngona o tangata. Nā o le wha leanga lava, tau wha leanga. E oi. Ia e moni ai sa unuanga nisi fo i o ta mahali o le atunu. O lo o a vea matai o lo tātou atunu. Aua le popole Samoa. E leo toe mamau ane tei me whaali e lea me tono le tua. A tono le mafu anga fo i lea e mafu ai ona le whaingofie i a te ia ona whaase ese. Ina se ia uma mea pi ona i a whai ona la langa uma i lunga. Ta ua fo i e le mamai le loto, le maliu fasia o sia talabou, sia tau le lea. Ua faa, i ua i faa penei lo na soifua tau mawhai. Ai, e faa alo telefoi le ainga e mese o nai mātua. O lo la ngona pea le loto ti ngā ma le loto faa noa. Le anga o le pisa le Lalolagi o tangata Samoa i vaenga ese o le Lalolagi. E le mamai pea la, o lo mana tua pea, le tūlanga na
ave se ai le pele i o la whenangalo. E le o mamafa i le loto o tangata ia. Au lea tātou te māua i li poti mai Samoa, o ingoa ia o rei tua o mea umanei. O ingoa ia. Talo fai. E le ai la whatu lou fo i whaafonga anga mātua maainga. Ta fale tuila epa. Talo fai a ta fale. Aua e te whaamasino i le tangata malona talitonunga. Le lopesi le atule alofa o le atua ia takta tuila. Ia o le nai te ia i le langona fo i le taumate. E leo ato toa fo i lu talitonunga i le nā mea. Ai whaafetai i lo finangalo. A le mea monia. O te leo whaamasino ina se tuila epa. O leo te tali atu i la fonga ma le whaaringa o manato tuila epa le whaareanga ia. Ia istangata. Ia e maise o lona tau mawhai e whaavalea pēr le atunu. Ai le malo o lo whaatamali. A whai te alofa i atu i la epa ta whale. Se te le alu e whesenga aruenga le lei i le toe ina. O matua lona soifua. A le ko i kele e le akongu. Ka lue long karapelo. Au te leo whaamasino e leo au se whaamasino. Ai o lea o te tali atu. I tūlanga e pe o na talanoa matua ina ai. E le toi ina le nei a tangata. Ai o le amatanga o lau a ngai mai nei. Aua ete. O lea ua e whaatonua. Ia lea la lau whautu atu ia te oe. Ma uta ua tua le mea nei. E le i whanaua oe o mātu e te sau e a i mai au. I oe. Mai po o le leo nā o lau whanau. Ai ue te a o ina mai au. I oe. E whaftai mo lo finangalo. E ue loa atui. Ta whale. O e le isi muli se i atu i le pale soifua ni Samoa. O le nā e te tautala mai i le loto o lo e whea roi moe. E whapena fo i la le loto o le toi ina le nā e te sanga pipi i pe iai. I oe. Ia. A tūranga nā. Na tātou atunu. Wale o toi pō mara e lo tō sila fia i le tangata. Ai o le whaafonga anga mātua o tū au. Ai mise o e tau iai o nau ainga. Ai whato awhi le mua au tō whinangalo. Pe a whaari le a meo tonu o le tua. Tātou te le mai loa voi po le anima fo anga o le tostoso o mio le nei Mataupu. Ai nofo ma tā whala, tā nofa lava brother. Mā roso i fo Manuia. O a mai a silo matua o suipi. Alofa tele iai. Ia whapena fo ia te oi ai nofo. Alofi ngalo. Se ilonga e whaari mea uma. Ona tātou wa aia lea o se me tupu. E le tkea le tamaloa. So le kau e se uma. I oi. Ua lailoa le atunu. E tau whaafoe winga le mi ngao le ni tangata. O upua e masani ai le atunu. E wha le tonu rose me i se tama po se teine. O se kamai. O se atali i oai. Ai oi. Ia. A o a fo i isi upo o muanga ngana le atunu.
e iloa le tamali i ona fua. Whapena fo i lai le isi tu aingat. E whiu lava le manguki e fia fusiua o le manguki a. Ioi. E whiu le tō whanua e fia tamali e iloa i ona fua. E talo whae si ainga o se li ua maliu fasia. E toso o miale mele nei ona se ila langa uma i lunga mele anga uma. Ai e moni ele sa unuanga ana aule male toa e le o toi mamau. Soon and very soon we are going to see the truth. No koe mamaua a tātou wa aia lore me moni. Ia o whea la o le a whai. Pule le whaamsinonga. Ai o le ali liu i lunga. Lo nāla e tā ua o le ami o tonu o le tūla whono. Ioe. Ona o le tātou teimi le o wa atu. Ai sa fia o foi se tala e le whainga malo. Pe ona masani ai. Ia. Paua le tu alalo. Alo i o tō whaiva. Alo lamba i o tō whaiva. Ia aua ne ngalo le whata oto a Yesu ke risolo tātou whaola. Ile leo leo mai moe le lei. O leo whamanatu pēla, tūlanga lea. O tau a vea ma leo leo mai moe mo le atunu. O a winga o le leo leo mai moe. E tiai mai moe e iwa i le lotoa. E sa ili le tasi o li loa. Aisea, ina i hola. I toi whafo i mai i le lotoa. E tutu sa ai le manuia. O mā moe umai lalo o le leo leo mā moe le lei. Malana leo leo ngā. O le whawinga ina o le nā manatu. Ia launga tasia tangata uma i lautou whinangalo au tasi. Ina nei whaava atu ia i whinangalo ma whi ese i lautou tua whaa ma lautou wha au tautanga. Ona le sila alofa mai leo le atua i lautou leo leo ngao mai moe. O ana mai moe. Ia masani le leo leo mai moe i le leo mai moe. Ia miliu u fo i la ngona o le leo mai moe. I la ngona o le lafu mai moe. Aua ni whaapito manu i atasi. O tau o leo mai moe le lea. Mise la mai lawa fionga le tumai tai pari mia. E te si la fia fo i le winga o le matangi vale e oso atu. E ala i musunga le anga ti Apollo. E tō le loto, ia ta mai le tofa, e wheliu le wai ai. E na ua, ta tala le whinangalo, e io e inai, le whatonunga le tua ia vea oe ma leo ma moelele. O winga ia o le luko, e alanga matangi leo tele, e na ia saia loto le, ma ano o le lafu mamoe. Whai ua toi whapena, se au onanga si fonga le taia fōma, le porkalami o le sa A Le Fai'oa. Aua ni whaapito manu i atasi. E whapea ua silia e seisi mamoe ai, whatau waa seisi mamoe.
Nei o e fo i o lo lango i lau ta ingo le lafo mamoi. O lo o iai te tonu i nā leo whaalata. Ai oe. Ia. Sanga iane ai le taima ia whao Sofia pea moe ngā ruanga. E le tō whamanino ma le tō whamatala. E sa kot leo mamoi. E la ngona, ma whana, ia la ngona o le lafo mamoe lau taitainga. Wa maua i whamatalanga, o le wa toe vatu le talo sanga le media ina i whaawau. Lau tau tala Talanoaina e peo na masane ai wa fitu masina i lau toi whalewina. O le tangia leo au mamoe. Wa fia wha fofonga le lafo mamoe i le siu fofonga o le leo mamoe. I nā tō maia se matū pala o le lafo mamoe ua ngā lala i le fia wha fofonga i le leo mamoe. Ia, soifua mo i Manuia. Le pese le neo na taina tu, foi mai, ia. Se tala muli tātou tau mamai ai. Samoa, olo o tu sia setina Lenei, sililo na tau I penina. Awane I ngalo le tama, o ia o le ulu o le ainga. O si au lango sua e tau lau ai.
tolu minute te aina ili tulaiva ia le manatu ia o le a seu I whanua lo mawaa ma le whionga le whatonu a wā le tautuaina o loutou po ia ma loutou mamani talo sia ia na nea se au aunanga le si ufonga le tai au fau a wā loutou wha ma lau whau tautanga ta po inga Samoa ia ai ele titi le nganga whawhtai tu sai o le tātou mawhtanga I Lenei po whawhtai loutou lango mai whina ngalo e peo na whaalia o whaasoa lango mai o le whono whaapipi I mai se langona ma se manatu whawhtai le anga le leo le atua o Lenei wai Manuia le tātou e vaivanga ma le tātou whaasaunga ala la whanga I Lenei po ia whaafitai vi ia luna alofa ia ai le azaze whaiva ma se mau a ua le longo le lei se tala zoi foina e lautou whaafonga whaamangalo mai ioe toi whaafoi mai I neiso mātou le atoa e toi fono atu ia ua le isi tai ao mua ia ai mai atau nei o le o lo whaafoina le tātou polklame I Lenei po fonga tau memoriale o le whionga le whaatonu ia teinane fo le sao whainga o le laulau a whono le siu fonga le tai a whau mai mātou o ngā lulue mātou te mori atuai a lo whaanga ma whaamanuianga ia mō le aso sao tina o le ale uma le mori atua whaamanuianga se ia o lama e loutou asa sa ma tātou te talo ina ia alofangia le atua loutou whaamoe ina ia aua manu ia a ia whao aua mala ia o tau oli mai a o Lenei po ia whaaftai langulang mai e me se fo I whina ngaro mātango whio le tō whine a ese Manuia a fuafuanga o ngā ruenga o loo whaafoi ina I Lenei mai tau ia ai mō le tau tua whaawau le siu whonga le tai whau manu nā tātou te tau mai ai ia o manu foi tātou te toi wheilo ai Iova I lo tātou wā soi fuia mai Manuia ia o tō au no soi fuina matui leipa tō wha soi fua